hteˇ ve cawˬ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, nyi ma awˬ suhˍ piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ maˍ laˇ sheˍ. Chaw htaꞈ chaw hteˇ haꞈ puiˉ tuˬ, loˍ ve chaw htaꞈ ga puiˉ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˬ ve hk'e yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo, veuꞈ daꞈ peˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Chi yaꞈ hk'aw meh nyi caˇ baˆ caˇ ve maˇ cawˬ. G'a leh g'a caˇ ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ tiꞈ hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ piˇ laˇ piˇ-oˆ. Hello, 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 hello. Ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ yuˬ-a laˇ loˬ le. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ caˇ lehˬ hk'e hkehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a taˍ hk'awꞈ 30 hk'awꞈ biˇ ve geh teˇ geh bon kanˉ te ve awˬ hk'awꞈ 30 hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ ngaˬ hui ceh ca saˍ laꞈ lonˉ teˇ ca yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha tiꞈ taˍ laˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha tiꞈ taˍ laˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a bon g'aw chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve chi teˇ yanˇ htaꞈ g'a hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi 17 nyi, ha pa 5 maˬ 1 maˬ 2025 hk'awꞈ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi lehˬ, ngaˬ hui nawˉ hpaˇ laˇ-oˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve teˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ, yehˬ k'a hpehꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ Piˇliˇmuˍ hpaˇ leh hk'e saˍ laꞈ ma Dawˬ Noˉ Raˬ hui yehˬ k'a taˍ ve 30 hk'awꞈ biˇ ve leh, bon kanˉ te ve 30 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui kuˬ piˇ paˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, teˇ cawˬ yaˇ geh teˇ geh bawˬ gaˬ la g'a ve chaw teˇ hpaˍ gaˬ la chehˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi teˇ hkui taˍ taˍ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui taˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a suhˍ suhˍ liꞈ hpaꞈ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peuˬ maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ haꞈ yuˬ tawˇ yaw ve leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ ngaˬ hui yehˬ k'a G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon bon lawˬ leh tiꞈ taˍ ve hk'e le, gaˬ la laˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi htaˇ bon yehˬ lo shiˍ piˇ kanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kuˬ piˇ paˇ piˇ ve liꞈ peˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˇ yaw leh phone yaw leh kuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo ceh te leh kuˬ daꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ teh taˉ leh maˇ ve maˇ jaw k'ai leh gaˬ la laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, tawˇ a ciˉ yaw gaˇ ve le. Bon lawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ tiˉ k'o ngaˬ hui shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ taˍ ve pa taw, tawˇ a ciˉ yaw leh chi hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ taw k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, bon kanˉ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh a ciˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Bon kanˉ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw kuiˬ lo nawˉ hpaˇ lo ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ te ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Pa vaiˉ laˇ liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo liꞈ hpu henˇ ve nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hk'e htaˇ yoˬ hehˉ le. Nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hk'e htaˇ yoˬ hehˉ. Teˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui morning devotion peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve caˇ awˬ lonˉ hpehꞈ ve shaˍ lonˉ Doctor Lazarus oˇ htaˇ teˇ k'o Doctor maˇ hpehꞈ sheˍ naˉ, caˇ awˬ lonˉ bon lawˬ peuˬ leh, liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ g'aꞈ daꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ daꞈ cawˇ nehˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve k'o ma, mvuhˇ toˍ miˬ toˍ hpehꞈ ve le. Deuˇ k'ai ve laˇ. Oˇ hk'e ve pa taw leh awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ soˉ maˇ awˉ g'aꞈ daꞈ piˇ ve hk'e le te leh awˬ g'aˇ k'oˆ laˇ ve naˉ. Oˇ teˇ hkui ngaˬ pa liˇ ciˇ cawˬ yaˇ yoˬ le, nawˉ hpaˇ cawˬ maˇ heˆ awˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ shaˍ lonˉ aˬ moˇ hui g'a taˍ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ htaꞈ gaˬ leh yawˇ k'oˆ ve, Hpiˇliˇmonˍ, nawˬ teˇ nyi gaˬ k'o nawˉ hpaˇ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ te chehˇ a ve aꞈ mawˬ gaˇ ve mehˬ k'oˆ ve k'o, hk'aˬ hk'e ca dawˇ a leh k'oˆ naˍ maˇ sheˍ le. Ngaˬ hui shaˍ hkui kaˉ g'aw paˍ hoˉ chi, oˇ teˇ hkui ngaˬ nawˉ hpaˇ chaw maˇ heˆ, ngaˬ pa liˇ ciˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ pa tiˉ k'o Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo a hpawˇ chaw te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ dawˇ law taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ leh, prophet te laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi k'o awˬ hk'aw leh choˬ kaˬ lo 30 hk'awꞈ biˇ la ve yoˬ. Shaˍ lonˉ nawˬ tawˇ yaw leh prophet te laˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na biˇ la ve hk'e awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'uiˬ kaꞈ ca cawˇ haˍ ve k'oˆ ma le. Uˉ baˆ hui g'a taˍ leh shaˍ lonˉ aˬ moˇ hui g'a taˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ a ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ meh kuˬ a leh yawˇ k'oˆ laˇ ve chi maˇ oˬ ve ca cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yawˇ lehˬ mawˇ puiˉ a k'oˆ gaˇ meh le, prophet puiˉ a k'oˆ meh naˉ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ, awˬ hoˉ awˬ naˬ te paˍ teˇ g'aˇ, a shu yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'uiˬ awˬ yaˇ g'uiˬ teˇ g'uiˬ awˬ pon dawˇ nyi leh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ca cawˇ la ve law. Teˇ k'o a k'aw chi awˬ hk'awꞈ htaˇ peuˬ ve yoˬ le. Pa vaˇ liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo hiˉ peuˬ leh, February htaˇ peuˬ ve, k'o March, April, May hk'e te chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, June gaˬ leh ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, shaˍ laꞈ maˇ te. Ngaˬ pa cawˇ awˬ hpawˇ chi awˬ teˇ mvuhˇ te chehˇ a ve pa taw, liꞈ k'awꞈ henˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ pa vaˇ liꞈ hpu cuˇ yehˬ ca henˇ htaˇ liꞈ k'awˇ taˇ maˇ awˍ a ve k'o, liꞈ k'awˇ taˇ maˇ awˍ a naˉ, maˇ awˍ a ve pa taw, liꞈ k'awꞈ henˇ ve chaw aˉ htaˇ kaˇ toˇ liꞈ henˇ ve oˇ teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui awˬ nyi ma shaꞈ ma taˍ naˍ uˇ hui teˇ moˍ yoˬ le, coˇ nawˇ nawˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ moˍ naˉ. K'o yawˇ cuˇ teˇ g'aˇ ngaˬ yawˇ ve liꞈ henˇ chawˇ tiˉ dawˇ ve law le. Ngaˬ hui yawˇ aꞈ kehˉ ve naˉ liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'awꞈ henˇ a shiˍ htaˇ le, k'awꞈ laˬ ve, ca k'awꞈ henˇ laˬ ve le. Hk'e ve a yawˇ hui henˇ chawˇ teˇ shawˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo liꞈ henˇ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a te k'o, nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo oˇ teˇ hkui shaˍ laꞈ maˇ cawˬ le. Shaˍ lonˉ caˬ haˉ htawˇ awˬ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ te kaꞈ yaˇ nehˬ maˇ cawˬ, awˬ kaˍ awˬ nu shaˍ laꞈ maˇ cawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ te tcuh laˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˍ laˇ shawˉ laˇ ve lehˬ, shaˍ ma na dawˇ le yoˬ naˉ, oˇ teˇ hkui le yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ siˍ nyi yaꞈ caˇ ve pa taw, le hk'aˬ hk'e g'a te ve oˇ hk'e g'a te ve na dawˇ le hui, iˉ shehˇ hui naˉ yawˇ teˇ g'aˇ, oˇ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo ngaˇ taˇ hk'awꞈ taˇ henˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh teˇ geh henˇ chawˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kanˉ te ve k'o, liꞈ g'a htawˆ ve, liꞈ g'a yaˍ ve le k'o, bon k'aw jaw g'a taˆ tuˬ ve, caꞈ g'a tcuhˉ tuˬ ve teˇ g'uiˬ k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ shaˍ laꞈ g'uˇ saiˉ lawˬ yawˇ yehˬ jiˇ mvuh kanˉ g'a te leh, yawˇ ve NS National Saˇ mvuh ehˉ teˇ hpaˍ te, M5 ehˉ chi hk'e te leh, maˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e g'a te ve, bawˇ shiˍ hteˇ paˍ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh k'aw jaw maˇ g'a taˆ mehˍ k'o, yawˇ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ laˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui suhˍ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ te aˉ paˍ chi oˇ hk'e te taˆ jaw a pa taw, ngaˬ hui ve leh g'uˇ shaˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, caꞈ taˍ te la htaˇ oˇ ve teˇ hk'awꞈ yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ te ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ nyi teˇ k'o a k'aw chi ngaˇ hk'awꞈ meˬ ha pa 17 nyi gaˬ leh, awˬ miˇ ma heuˆ ve yoˬ le. Ngaˬ ve teˇ ca le, shaˍ ma nuˉ raꞈ uˉ caˬ shawˉ dawˬ na coꞈ meuˇ ve yaˇ miˇ, nuˇ yawˇ oˇ teˇ hk'awꞈ htaˇ liꞈ henˇ liꞈ hpu henˇ peuˬ ve pa taw, venˇ boˬ lo ca henˇ, venˇ boˬ lo laꞈ k'awꞈ ca toˆ e ve yoˬ le. Venˇ boˬ lo laꞈ k'awꞈ toˆ ve, venˇ boˬ lo laꞈ k'awꞈ toˆ a leh pa liˇ lo k'oꞈ e tuˬ ve chaw oˇ teˇ hkui hehˉ leh g'a hteꞈ g'awˬ chehˇ oˬ le. Kaˇ hpfuhˇ ngaˇ hinˉ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui piˇ maˇ g'a, piˇ maˇ g'a ve pa taw leh awˬ hk'a leh, yaꞈ k'aw g'a juˇ k'oꞈ e taˉ ve dawˇ nawˇ ve yehˬ k'a ve awˬ lawn hk'awꞈ nawˉ k'oˆ a naˉ, yawˇ a heuˆ leh choˬ kaˬ lo k'awꞈ te la htaˇ a, shaˍ lonˉ htawˇ hk'aˬ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ te ve oˇ teˇ hk'awꞈ tanˬ leh, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ le. Yawˇ k'o yaˇ ehˉ maˍ ve le, shiˉ luˬ shehˇ lo, hk'awꞈ nyi hk'awꞈ nyi yaˇ ehˉ maˍ ve hk'a te leh awˬ yanˇ maw chaweh te laˬ leh awˬ hk'a leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ teˇ k'o a k'aw chi hkawꞈ hk'awꞈ hk'e gaˬ leh ngaˬ hui shaˍ lonˉ caˬ haˉ tuˉ awˬ chi a hpawˇ chawˇ ve a tuˇ nyi mvuhˇ lonˉ hpehꞈ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ naˆ shaˍ laꞈ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ a loˍ loˍ neˬ nehˆ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ ca hpehꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ leh le, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo oˇ ve teˇ hk'awꞈ tanˬ leh hk'a biˇ te laˬ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ hk'awꞈ ve teˇ k'o a k'aw chi hkawꞈ hk'awꞈ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ, a lo maˇ nawˇ maˇ hteh ve piˇ shaˍ le, 24 chehˆ cawˬ ve le, kaˇ laˇ hpu liꞈ maˇ shiˍ ve, htaˇ po maˇ htaˇ puiˉ ve, hkawˇ yehˬ maˇ bvuhꞈ puiˉ ve a taˍ leh a lo venˇbaˆ taˍ laˇ ve, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve yoˬ. Ca te te k'ai tuˬ ve awˬ kanˉ te ve awˬ shehˆ awˬ hk'awꞈ tiˉ sheˍ le. Chi hk'e ve chaw nawˉ hpaˇ shaˍ laꞈ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui geh awˬ kaˇ laˇ hpu liꞈ chi hpu cuˇ yehˬ awˬ a ve chaw mehˆ k'o te maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ htaˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ shaˍ laꞈ dawˇ meuˬ yawˇ na ngaˬ yehˬ te maˇ hpehꞈ pa taw awˬ nyi paˍ nyi ma taˇ luˬ. Vuiˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ dawˇ k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ piˍ htuꞈ a leh vuiˇ suhˍ nyiˇ piˍ k'ai oˇ ve chi yawˇ na ngaˬ yehˬ tawˇ hkawˇ a cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh te laˬ ve yoˬ le. Uˉ htuꞈ naˬ htuꞈ k'oˆ loˬ naˉ ne, puiˉ a ve cawˬ ve maˇ puiˉ a ve cawˬ ve, na g'a ve cawˬ ve maˇ na g'a ve cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kanˉ te laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ k'oˆ hk'e le saˍ laꞈ kaꞈ maˇ cawˬ ve le. Saˍ laꞈ lonˉ caˉ htoˆ a kaꞈ co paˆ k'awꞈ k'ai la k'o, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma ceh tiˉ cawˬ ve awˬ yanˇ te leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ le, shaˍ yaˇ bon tiꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh teˇ geh k'awꞈ ga ve k'awꞈ te ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ shaˍ kawˉ neˬ le k'awꞈ la ve k'awꞈ ga ve te ve hk'e te ga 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 te laˇ ve le, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ ga te laˇ ve yoˬ k'o, awˬ hpawˇ co paˆ k'awꞈ te k'ai ve teˇ hpaˍ cawˬ leh, chi hk'e te laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui kanˉ te paˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ nyi ma shaˍ ma na shiˉ bon g'a taˍ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ naˉ ngaˬ hui kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ hu tawˆ laˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la ve leh, ponˬ laˬ htaˇ ponˬ laˬ ve shehˆ chi hk'awꞈ htaˇ ve nawˉ hpaˇ bon yehˬ hkawꞈ vaˇ teˇ hpaˍ leh, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, maˇ shuˍ daꞈ peu daꞈ jaˇ ve shehˆ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ shiˍ maˇ puiˉ maˇ ceuˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve pa taw, kanˉ hk'a dehꞈ g'a te laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. K'awꞈ taˍ k'oˆ kaꞈ lehˬ, yehˬ miˉ tawˍ hk'e le naˍ paw kaꞈ yehˬ miˉ tawˍ hk'e le te a leh ngaˬ hui k'oˆ laˇ kaꞈ, deˇ laˇ kaꞈ, hkanˍ laˇ kaꞈ, hk'aiˉ laˇ kaꞈ, maˇ k'oˆ hk'awꞈ hk'awꞈ ehˍ te leh awˬ hk'aw leh, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo te laˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ shiˍ ve, maˇ puiˉ ve, maˇ ceuˬ a ve pa taw, nyi ma uiˍ tuˬ ve maˇ cawˬ naˉ k'o, k'oˆ laˇ ve yaw laˇ ve teˇ hpaˍ na na leh, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo te laˬ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ la ve chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve a, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ puiˉ kaꞈ ceuˬ jaˇ ve chaw maˇ heˆ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh yehˇ laˇ chehˇ ve, nawˉ hpaˇ laˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve lehˬ, ciˇ cawˬ yaˇ teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi k'o kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve hk'e laˬ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw lo kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e k'awꞈ caˇ leh coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, maˇ cawˇ ve, maˇ hawˍ ve, maˇ nyi sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawˬ k'o kaꞈ, k'oˆ maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi taˇ laiˉ chi ma ve awˬ hk'oˆ teˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon uiˍ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ yaw laˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ hto laˇ ve yoˬ. Lehˬ k'oˆ laˇ yaw laˇ ve hk'a peu-eˬ, a piˇ teˇ bawˇ saˍ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ te laˬ ve pa taw lehˬ, Shaˍlonˍ Hpiˇliˇmonˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve ceuˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve, maˇ ceuˬ k'oˆ ve, teˇ chi taˇ kaꞈ maˇ g'a hpiˍ jaw k'oˆ ve le. Ngaˬ teˇ chi taˇ hpiˍ a te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ hkui chaw waiˇ cuˬ shiˍ ngaˬ maˇ cawˬ le, physics, chemistry, bio, English, သင်္ချာ chi ceh tiˉ maˍ laˇ ve k'o, maˇ liꞈ k'o maˍ laˇ paˍ maˇ cawˬ, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ hk'a leh maˍ laˇ paˍ maˇ cawˬ. K'o joˬ jaˇ joˬ jaˇ heˆ ve, shaˍ ehˉ dawˇ geh heˆ ve, uˉ mawˇ ciˬ geh heˆ ve, shaˍ awˬ teˇ geh heˆ ve, kaˇ heˆ kaˇ heˆ leh liꞈ na ve tuˬ awˬ pon kaꞈ te aˉ ve yoˬ. Awˬ meh kaꞈ maˇ, awˬ naˍ baˆ kaꞈ ce la aˉ ve yoˬ. Henˇ k'ai maˇ g'a, hk'a biˇ maˍ laˇ paˍ maˇ cawˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ miˇ ma heuˆ a leh henˇ ve chaw, liꞈ henˇ ve tiˉ k'o maˇ hpehꞈ law, liꞈ hpu henˇ tiˉ hpehꞈ heˆ leh, liꞈ henˇ tiˉ k'o awˬ miˇ ma heuˆ a leh henˇ ve, bon teˇ pawˆ chi cawˬ kanˉ te leh henˇ ve chi, a ceˬ hkanˍ piˍ nyaˍ tiˉ k'o maˇ hpehꞈ law. Hk'e coˇ caˇ leh te aˉ ve maˇ ceuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te laˬ ve hk'e chi beuꞈ kaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'o, bon G'uiˬsha ve kanˉ te ve shehˆ chi teˇ hk'awꞈ gaˬ ve k'oˆ tehꞈ k'o le, awˬ lawn pon teˇ hk'awꞈ yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ te ve a maˇ shawˍ a naˉ. K'o, 94 hk'awꞈ htaˇ taˍ te ve, 94 hk'awꞈ June htaˇ taˍ te ve, yaꞈ hk'aˇ 95 hk'awꞈ yehˬ shehˍ ma ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ taˍ te ve a shawˍ k'o, yaꞈ nyi yehˬ k'a taˍ ve 30 hk'awꞈ biˇ ve geh teˇ geh, yehˬ shehˍ ma geh teˇ geh ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ te ve tiˉ k'o 30 hk'awꞈ biˇ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te ve a shawˍ k'o 31 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ tehꞈ chi ve awˬ hk'aw leh awˬ lawn pon teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh yoˬ le. 1995 hk'awꞈ yehˬ k'a taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hpu maˇ ca puiˉ. Awˬ lawn k'o ngaˬ teˇ yaˇ nehˬ ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ te ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˉ hpawˇ ngaˬ g'a ve ha pa hpu ngaˇ haiˬ tiˉ yoˬ le. Maˇ hpu ngaˇ haiˬ pa taw hk'aˬ hk'e te kaꞈ hkehˉ caˍ maˇ g'a naˉ, liꞈ henˇ chehˇ ve ngaˬ pa geh chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ pa geh chehˇ leh liꞈ henˇ ve k'o, awˬ lawn pon teˇ hk'awꞈ kaꞈ yehˬ k'a ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ coˇ ngaˬ pa geh a hpawˇ choˆ ve chehˇ leh shaˍ laꞈ te ve yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui shaˍ lonˉ caˉ htoˆ a hpawˇ choˆ yehˬ paˆ k'awꞈ chehˇ la htaˇ, leh chaw paˆ lo k'awꞈ jiˆ chehˇ la ve k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ ve kaꞈ le, hkehˉ kaꞈ caˍ maˇ g'a ve yoˬ. Oˇ htaˇ le ngaˬ e tiˉ k'o yawˇ k'o nawˇ a law le, nawˬ a shi teˇ baꞈ hawˇ leh hkehˉ caˍ laˇ ve mehˍ k'oˆ ve awˬ hpfuhˇ k'awꞈ shawˍ htaˇ, nyiˇ meunˍ law le. Ngaˬ g'uˇ suhˍ maˇ chi a pa htaˇ teˇ g'aˇ caˍ ve awˬ shehˆ meunˍ ngaˇ hinˉ caˍ ve k'o, shaˍ lonˉ yaꞈ k'oˆ pa yaˇ nyiˇ meunˍ tiˉ caˍ g'a ve, maˇ ca chiˉ maˇ cawˬ ve pa taw naˉ ne maˇ cawˬ pa taw haˍ g'awˇ g'awˇ ve hk'aw yehˬ k'a taˍ ve, liꞈ hpu kaꞈ henˇ tcuh laˇ, liꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ tcuh laˇ ve, liꞈ maˇ henˇ tcuh laˇ maˇ yaˇ, liꞈ henˇ tcuh laˇ ve yaꞈ ngawˬ henˇ ve, hoꞈ ponˇ kaꞈ henˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ daꞈ teˇ mawˬ. Cawˇ yehˬ hpaw hk'e jaˇ leh k'o liꞈ maˇ henˇ gaˇ naˇ, cawˇ yehˬ hpaw hk'e jaˇ ve pa taw, henˇ maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh liꞈ hpu ceh henˇ ve htaꞈ te leh, awˬ leh meuˇ yehˬ shehˍ ma g'a ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ tawˆ hawˇ leh yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ te laˇ ve, ngaˬ pa ngaˬ e g'a gaˬ la ve le. A pa neˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ kaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yehˬ k'a taˍ ve teˇ shawˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ ha htawnˍ ve k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laꞈ ma, saˍ laꞈ ma na leh, ngaˬ awˬ nyi ma Iˉ nawˬ e saˍ naˍ ve k'oˆ awˬ meuˇ piˇ ve maˇ shawˉ laˇ. Hk'e te ngaˬ hui awˬ chawˇ shaˍ liꞈ shiˉ le, shaˍ lonˉ liꞈ shiˉ naˉ yawˇ ABC pawˆ ve shaˍ lonˉ liꞈ shiˉ yuˇ teˇ hpaˍ hk'a leh laˬ leh awˬ coˇ venˇ boꞈ hk'a gaˬ laˬ leh, awˬ chawˇ te laˇ ve naˉ le, pa vehˉ liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ chawˇ hpehꞈ ve awˬ chawˇ te laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh yoˬ law k'o hk'a leh, meuˇ shaꞈ na kawˇ ve ve ciˇ cawˬ shaˍ lonˉ hpehꞈ ve shaˍ lonˉ caˬ shawˉ leh yawˇ ve yaˇ paˍ seˍ venˇ g'aꞈ paˇ ve yoˬ le. Venˇ boꞈ hk'a gaˬ taˆ la ve kehˉ caˇ ve te leh venˇ boꞈ lo te, oˇ naˬ hkuiˉ nawˬ yaꞈ bawˬ faꞈ vaꞈ liˇ te leh, oˇ meuˇ hkawˇ te yaꞈ k'aw juˇ taˆ ve pa liˇ k'oꞈ ve hk'a gaˬ kaꞈ, yaꞈ k'aw juˇ laˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi pa taw, a yehˬ k'a taˍ ve a shehˆ chi hk'awꞈ gaˬ pa taw awˬ bon lawˬ laˇ k'oˆ piˇ leh kuˬ piˇ a ve hk'a leh k'a laˬ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve 17 nyi teˇ haˉ pa liˇ awˬ miˬ laꞈ uˉ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ piˇ ve le, ngaˬ teˇ hkawehˉ kaꞈ maˇ nawˇ k'oˆ piˇ ve le. Chaw kaˬ lo ngaˬ yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, Miˬ laꞈ uˉ nyaˇ htaˇ maˍ laˇ ve bon hkawˇ ngaˬ teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ k'oˆ piˇ ve, yiˬ hkonˍ jaˇ leh naˉ ne le. Yawˇ kaꞈ aˉ nawˇ k'oˆ laˇ leh k'oˆ ve le, yawˇ kaꞈ maˇ nawˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yaꞈ nyi 30 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ pa awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve, shaˍ lonˉ yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ shehˍ ma k'awꞈ shiˍ laˇ leh, ngaˬ pa ve yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ ve 30 hk'awꞈ biˇ ve hk'a gaˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ laˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve teˇ k'o a shu kaꞈ haˍ ve deˇ deˇ yoˬ le. A shu kaꞈ sha leh taˍ ve maˇ cawˬ pa taw haˍ ve awˬ maˇ k'oˆ naˉ, a shu kaꞈ haˍ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo te laˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a maˇ paw sha k'oˆ kaꞈ maˇ haˍ g'awˇ naˉ awˬ lawn k'o ciˇ cawˬ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, ngaˬ cawˬ kaˬ lo taˍ te htaˇ 67 yehˬ hiˉ yehˬ ceh tiˉ cawˬ ve le. Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ maˇ la maˇ la te venˇ boꞈ naꞈ caˇ chaw hk'aw hk'oˆ chaw chehˇ la leh teˇ hk'awꞈ 186 yehˬ hk'e gaˬ la-oˬ naˉ, teˇ hkoˇ hpaˇ nyiˇ pfuhˇ shehˆ pfuhˇ hk'e k'awꞈ maˇ la ve awˬ hk'e hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve naˉ k'o, ciˇ cawˬ yaˇ chi ma ma ve geh chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ g'a te ve pa taw awˬ maˇ meuꞈ le luˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ciˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ te laˇ chehˇ ve pa taw le, teˇ hkui tiˉ k'o maˇ haˍ g'awˇ k'oˆ gaˇ naˉ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ hk'e le maˇ haˍ g'awˇ teˇ ceuˬ le le awˬ pon a shiˍ piˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ hk'a leh, awˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve awˬ ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma yoˬ le. Nyiˇ g'aˇ teˇ geh yaw cawˇ ve naˉ, hui k'o teˇ geh heuˆ daꞈ ve hk'e kaꞈ, ngaˬ yaw gaˇ ve awˬ, ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ daꞈ le, nyi ma kaꞈ maˇ daꞈ, caˇ tuˬ e leuˆ jaˇ le, caˇ tuˬ e leuˆ jaˇ ve, gu gu laˬ mehˆ k'o maˇ caˇ. Caˇ kaꞈ caˇ leuˆ ve nyi ma e maˇ daꞈ chi sehˉ le beuꞈ a laˇ k'o teˇ hkui teˇ mehˆ hpfuhˇ naˆ e k'ai, maˇ daꞈ hk'oˆ maˇ daꞈ naˉ. Hk'e k'o, nyi ma pfuhˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ, caˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ maˇ shuˍ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ shuˍ ngaˬ na cawˬ. 30 hk'awꞈ hk'a gaˬ heuˆ hkanˍ ve k'oˆ chi dawˇ nyi le. Hk'a ma yeunˇ hkanˍ ve heˆ le le. G'aˇ hteꞈ yeunˇ hkanˍ ve le. Heuˆ a laˇ k'o haꞈ ve chi a yeˇ maˇ uiˍ law le yaˇ teˇ g'aˇ. Heuˆ a laˇ k'o na g'a daꞈ ve le, na g'a daꞈ ve, oˇ yehˬ k'a maˇ luˬ tcuh gaˇ ve, chi hk'e maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, yeunˇ hkanˍ ve, hawˬ kaˇ muiˬ ve, vaꞈ gu te daꞈ ve, tawˇ maˇ yaw daꞈ ve le, nyiˇ shehˆ nyi awˬ leuˉ teˇ k'o maˇ hkanˍ law le, tawˇ maˇ yaw daꞈ nyiˇ shehˆ nyi lehˬ, teˇ g'aˇ law mehˍ awˬ hpawˇ ve maˇ chehˇ le, nyiˇ shehˆ nyi awˬ leuˉ teˇ k'o maˇ hkanˍ law. Chi hk'e te laˬ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, yehˬ k'a taˍ ve beuꞈ daꞈ ve, tawˇ maˇ yaw daꞈ ve, tzuhˇ daꞈ ve, hk'e te laˬ leh 30 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve chaw, yawˇ lehˬ maˇ yeunˇ hkanˍ laˇ leh yawˇ maˇ na g'a laˇ k'o, ngaˬ ve a loˍ tiˉ te k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, a htoꞈ ma pa taw le k'o, oˇ heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 10 hk'awꞈ hpaˇ htaˇ naˍ nawˉ kaꞈ miˬguiˬ vuiˬ leh hko te ve heh te ve te ve le. Ngaˬ a loˍ ngaˬ teˇ gaˇ k'o te ve, ngaˬ yehˇ gaˇ k'o yehˇ ve, ngaˬ htaꞈ gaˇ te ve k'o, yawˇ g'aꞈ te maˇ taˍ-oˬ le meuˇ, yawˇ geh cawˬ ve hpu chi mehˉ cawˬ ve hk'a peuˬ peuˬ k'o, yaˇ miˇ laꞈ sheh hk'aw hpu maˇ cawˬ laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ beuꞈ ve g'aˇ hteꞈ deˇ ve naˉ, oˇ hk'e k'o, k'awꞈ shiˍ laˇ htaˇ g'a k'awꞈ beˬ leh k'awꞈ lawˬ hkawˉ leh, a chi beuꞈ tiˉ k'o ngaˬ geh teˇ chiˉ maˇ cawˬ, hk'a peuˬ yawˇ geh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ piˇ laˇ htaˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh teˇ geh k'awꞈ g'aꞈ te laˬ ve awˬ yaꞈ nyi 30 hk'awꞈ biˇ ve hk'e le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o kaꞈ 40 hk'awꞈ k'o kaꞈ teˇ pawˆ bon chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. 50 hk'awꞈ k'o kaꞈ teˇ pawˆ bon chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e k'o shawˉ hpaˍ nyi October gaˬ k'o 60 hk'awꞈ biˇ ve, G'uiˬsha leh a loˍ cawˇ k'o 60 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ gaˇ ve yoˬ. Mehˬ meh htaꞈ-oˬ k'oˆ leh chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ g'aꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Na g'a laˇ leh le, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh teˇ geh haꞈ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, teˇ suhˍ teˇ shaiˍ tiˉ hpehꞈ e gaˇ jaˇ ve yoˬ naˉ. Teˇ g'aˇ maˇ mawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve le, teˇ g'aˇ maˇ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ ve hk'a gaˬ, G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ law jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ g'a ve yoˬ le. Yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh paw gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haˍ ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ yaˇ paˍ tiˉ shehˆ g'aˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ nawˉ hk'e a law le, mehˆ nawˉ ve naˉ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve, nawˬ yaˇ paˍ k'awꞈ paw laˇ mehˍ, nawˬ pa nyi mehˍ awˇ g'aˇ ve mehˍ k'oˆ laˇ k'o, caˇ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ laˇ ve pa taw, shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo ceh g'a yeunˇ a ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve Shaˍlaˍ Hkehˉ Riˍ hpanˇ teˇ peuˬ tuˬ maˇ pehˇ paˍ Hkehˉ Riˍ hpanˇ hpehꞈ leh, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma k'o shaˍ ma Laˇ Yeˬ Miˇ le hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ Olivia hpanˇ teˇ g'aˇ g'a taˍ ve awˬ haiˬ ma ehˉ le teˇ hk'awꞈ hpaˇ e ve, awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Chi ngaˬ yaˇ paˍ uiˍ teˇ ca hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui nehˬ awˬ hk'a leh mui loˬ le. Yangon lo k'ai leh Liꞈ hpu ca henˇ tuˬ k'ai-oˬ ve le. Ngaˬ hkuiˉ ma k'o ngaˬ yaˇ miˇ tiˉ kuˬ le, yawˇ k'o MIT lo M.Div awˉ lawˉ pawˆ teˇ hk'awꞈ ve a g'a henˇ tuˬ awˬ pon teˇ hkui mvuhˇ goˇ ve Kaˇlaˇ hpu liꞈ teˇ awˬ kaˍ awˬ nu liꞈ teˇ hpaˍ henˇ a ve kuˬ hk'awꞈ a ve le. Yaꞈ nyi k'awꞈ laˉ k'o shawˉ shiˉ nyi bon lawˬ aˉ k'o le, shawˉ nyi shiˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ taˍ ceˬ le awˬ caꞈ poˍ ciˇ leh, yaꞈ g'oˍ hk'a gaˬ g'a k'awꞈ gaˬ e tuˬ ve naˉ shiˉ peuˬ teˇ nyi k'o yawˇ liꞈ k'awꞈ henˇ cawˇ leh, yaˇ paˍ liˇ k'o yawˇ MIC htiꞈ lo ceh henˇ a k'oˆ leh k'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o yawˇ entrance k'awꞈ hpeꞈ leh awˬ hk'a leh, henˇ k'ai tuˬ cawˬ ve yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ yaꞈ g'oˍ lo chehˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo awˬ hk'aˇ gu laˇ ve pa taw, kanˉ te shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ ha pa hpfuhˇ caˇ leh liꞈ ca henˇ ve awˬ hk'e te laˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ liꞈ g'a henˇ k'ai tuˬ awˬ pon, kanˉ te shehˍ hpaˇ ha pa hpfuhˇ caˇ leh henˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve ciˇ cawˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e, yawˇ hui awˬ e awˬ pa awˬ e yaˇ shehˆ g'aˇ yaꞈ g'oˍ venˇ lo chehˇ taˍ leh liꞈ g'a henˇ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ chi awˬ bon lawˬ laˇ tuˬ yehˬ k'a awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ liˇ hteꞈ paˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Liˇ hteꞈ paˇ ca g'euˆ ba tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Uˉ peꞈ teꞈ peꞈ nyaˍ bawehˇ g'a oˬ ve le, shehˆ nehˬ laiˍ seˍ cawˬ a ve yoˬ. Yaꞈ g'oˍ lo chehˇ leh yawˇ ve saˍ laꞈ geh shehˆ nehˬ te yaˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve k'oˆ ha pa gaˬ k'o teˇ yaˇ lonˉ dawˬ shehˆ nehˬ hk'a gaˬ oˇ ve lehˬ maꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ lawˬ a sheˍ ve le. Yaˇ lonˉ dawˬ shehˆ nehˬ hpehꞈ la tuˬ ve hk'e kaꞈ shehˆ nehˬ maˇ te caˇ tcuh ve le, ngoˬ sha yiˍ sha k'oˆ ve hk'e le naˉ. Oˇ hk'e ve pa taw yawˇ oˇ ve MIT lo MACS le, MACS henˇ ve awˉ lawˉ pawˆ teˇ hk'awꞈ peuˬ ve naˉ, chi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ henˇ a k'o oˇ ve liꞈ hpu henˇ ve teˇ hkuˇ liˇ ve chi peuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu henˇ tiˉ k'oˆ piˇ ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw leh Taiwan k'ai gaˇ tiˉ k'oˆ ve le. Yaˇ nehˬ hpehꞈ pa taw, te gaˇ ve hk'a peu-eˬ te tcuh ve, k'ai gaˇ hk'a peu-eˬ k'ai tcuh ve, yawˇ te gaˇ ve k'ai gaˇ ve maˇ hpehꞈ aˉ k'o, awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh gaˇ ve g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ, awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve hpehꞈ la tuˬ chi awˬ pon kaꞈ bon lawˬ laˇ sheˍ le. Taiwan k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ chehˇ te ve hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ le. Hk'e ceh tiˉ shiˍ ve chi pa taw yawˇ awˬ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Loˍ k'o, ca cuˇ la hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le. Shinˉ nyi laꞈ maꞈ cawˬ ve pa taw yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ lonˉ dawˬ shinˉ nyi maˇ heˆ k'o teˇ taˍ naˍ ngaˬ lonˉ te maˇ g'a leh yawˇ yaꞈ ngawˬ ve iˉ shiˍ ve shinˉ nyi hpehꞈ leh le. Teˇ g'aˇ lonˉ dawˬ shinˉ nyi hpehꞈ la teˇ k'o teˇ ceuˬ le te g'a tuˬ yoˬ. Awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi, yaˇ paˍ leh teˇ g'aˇ yoˬ le. Leh oˬ ve yoˬ maˇ cawˬ ve leh, yawˇ beˬ haˉ hpaˇ le, beˬ haˉ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ nawˉ paˇ teˇ kaˇ nuˬ lo duˇ teˇ yanˇ nyi hk'a gaˬ heˆ-oˬ ve, liꞈ na ve awˬ yanˇ htaˇ Covid hpehꞈ leh g'a jehˇ leh, yawˇ kaꞈ le naˬ naw shehˆ hkeh, shehˆ hkeh ve hk'aw caˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ ca hpehꞈ leh, maˇ heˆ maˇ heˆ k'awꞈ te leh maˇ hpehꞈ-oˬ, k'awꞈ heˆ k'oˆ piˇ leh, pa maˇ g'a law le. Chaw k'awꞈ pa k'o awˬ hkuiˉ puiˍ g'a k'awꞈ heˆ tuˬ ve ceˇ. Hk'e te pa taw leh ngaˬ hui cehˇ tuˬ awˬ viˉ teˇ kaˇ nuˬ awˬ hk'aw lo teˇ paˍ hteꞈ g'uiˬ te leh pa htaˇ maˇ neˇ a shawˉ hpaˍ nyi g'a taˍ heˆ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ awˬ hk'aw leh yawˇ aˉ hk'aw lo vaꞈ hu ve g'aˆ hu-a ve yoˬ le. Yaꞈ k'o yaꞈ nyi taˇ lehˉ chi ma ve awˬ pon gu-a ve vaꞈ shaˍ teˇ hpaˍ leh, g'aˇ shaˍ teˇ k'o hawˉ caˇ peuˬ law le. G'aˇ shaˍ teˇ k'o shu ve le, vaꞈ yawˇ hu-a laˇ ve, g'aˆ yawˇ hu-a laˇ ve, vaꞈ hu g'aˆ hu ve awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ lo awˬ pa e geh ga leh teˇ hpawˇ lo yawˇ awˬ viˉ teˇ taˇ tuˬ gu taˍ ve chi awˬ pon kaꞈ le, bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ pa ngaˬ e chaw mawˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ le, pa liˇ lo chehˇ-a ve yoˬ. Kanˉ maˇ te-o ve yoˬ, jehˇ-a ve yoˬ le. Chi pa taw shinˉ nyi shinˉ nyi k'o kuˬ piˇ k'oˆ leh laˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw pa liˇ-oˬ le, pa liˇ-oˬ jehˇ-oˬ ve yoˬ. Aˬ hpaˇ teˇ-oˬ shaˍ te ve kaꞈ maˇ heˆ-aw le, lonˉ maˇ mui tehꞈ-oˬ ve naˇ jehˇ-oˬ ve pa taw, nuˇ kuˬ piˇ k'o laˬ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ nyi kuˬ piˇ hk'e le laˬ ve pa taw ngaˬ pa ngaˬ e htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ yuˬ awˬ pon kaꞈ jiˇ bon g'a lawˬ piˇ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ geh teˇ geh yehˬ k'a yaˇ mvuhˇ chehˇ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ ve chi hkui teˇ k'o ngaˬ ve paˍ Shaˍlonˉ naˍ taˍ baˇ teˇ ca ceh tiˉ chehˇ-a naˉ, ngaˬ nyi ma na Frida k'o Yangon lo chehˇ ve awˬ yawˇ ngaˬ maˉ paˍ k'o Hong Kong lo Liꞈ hpu chehˇ ve, ngaˬ ve paˍ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ k'o Yeˍpuˍsaˆ chehˇ leh ngaˬ nyi paˍ Mawˇsehꞈ k'o awˬ hk'aw leh meuˇ shaˍ lo chehˇ leh yawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ shu yawˇ kanˉ cawˬ leh laˬ maˇ gaˬ kaꞈ yawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ teˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ cawˬ le, awˬ viˉ ma kaꞈ cawˬ, awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma le teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Ve teˇ hpaˍ awˬ pon nyi hpawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ yehˬ k'a taˍ ve 30 hk'awꞈ k'oˆ ve kaꞈ, hk'a sheh sheh g'a ve maˇ heˆ le. Aˉ suhˆ nyi Covid htaˇ te gaˇ jaˇ ve le, 25 hk'awꞈ ve, 25 hk'awꞈ k'oˆ leh, tehˬ dehˉ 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 teˇ hpawˇ leh loꞈ la tuˬ te ve naˉ 25 hk'awꞈ ငွေရတု k'oˆ k'o le. Chi hk'e awˬ kaˍ lehˉ ve peuˬ leh yaˇ tuˬ chi awˬ tcuhˉ tcuhˍ chi hk'e maˇ te mawˬ leh oˇ ve maˇ te ve yaꞈ sheh htaˇ loꞈ la htaꞈ te maˇ chiˇ maˇ hpaw liꞈ hkawˇ maˇ hpaw le k'oˆ ve, hpaw a gaˇ jaˇ hk'e yaꞈ taw a taˇ te k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ 40 hk'awꞈ, 40 hk'awꞈ leh 50 hk'awꞈ k'o te g'a te laˇ naˍ maˇ shiˍ le. Oˇ ve teˇ maˬ dawˇ law ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi bon lawˬ tuˬ awˬ pon le kuˬ piˇ paˇ piˇ ve hk'e le, ha lehˬ a k'a gaˬ la laˇ ve pa taw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi awˬ k'aw jawˬ hk'aw lo taˇ la ve a k'o ngaˬ hui chehˇ mehˇ te ve teˇ k'o ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ tiˉ kuˬ a ve chi, ngaˬ aꞈ kehˉ yehˬ k'a taˍ moˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve chiˇ mvuh laˇ hkawˇ bon lawˬ laˇ hkawˇ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ k'awꞈ hkanˍ yuˬ gaˇ leh yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'e le ngaˬ hui kaꞈ yehˬ k'a awˬ yaˇ maw chehˇ vuiˇ suhˍ k'ai gaˇ ve pa taw chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ a ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te leh uiˍ la ve awˬ hpawˇ choˆ chehˇ ve nehˬ chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ shaˍ lonˉ chi ma ma cawˬ ve a htoꞈ ma pa taw maˇ tcuh ve le k'o, oˇ hk'e maˇ heˆ awˬ le. Yehˬ k'a taˍ ve leh bon kanˉ te ve 30 hk'awꞈ biˇ pa taw chi aꞈ kehˉ le senior caˇ ve yehˬ k'a taˍ ve chi aꞈ kehˉ senior caˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ piˇ ve hk'e k'aw jaw hk'oˆ lo taˇ leh sheh k'ai laˇ ve pa taw, a leh a k'a haꞈ yuˬ laˇ hk'e teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ taˍ ve ngaˬ hui kanˉ g'aw paˍ awˬ hk'oˆ lo dawˇ law jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ htaˇ teˇ pawˆ nawˬ k'oˆ aˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ 30 hk'awꞈ hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve hk'e, 30 hk'awꞈ k'oˆ aˉ laˇ ve kaꞈ k'awꞈ caˉ leh kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ k'ai tuˬ dawˇ law jaˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, ngaˬ hui kanˉ g'aw paˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ viˉ caˇ g'awˇ shaˍ lonˉ awˬ piˍ naˉ ne le awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ mawˬ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ k'a piˇ dawˇ haˍ ve le. Liꞈ hkawˇ k'a piˇ dawˇ leh, kuˬ piˇ a ve teˇ g'uiˬ laˬ naˍ maˇ laˬ naˍ maˇ shiˍ. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ g'uiˬ leh laˬ k'o k'a leh maˇ laˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o maˇ laˬ sheˍ k'o, k'a puiˉ a ve teˇ g'uiˬ haˉ k'a laˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ nyi paˍ haˍ baˬ nawˬ kaꞈ kuˬ piˇ a ve le. Hk'a leh caˇ hk'a leh geuˇ leh liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ hk'a leh na shiˍ htaˇ leh, ha lehˬ ha k'a leh k'oꞈ e laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hkehˉ caˇ ve maˇ heˆ ve pa taw leh, oˇ ve laꞈ shawˍ maˇ te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ tehꞈ ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ a ve yoˬ. Hk'e kaꞈ laꞈ sheh teˇ ca k'awꞈ caꞈ keu la ve le. Chi pa taw leh, piˇ laˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh taˍ uiˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, hpui law teˇ k'oˍ gu a ve shaˍ lonˉ chi bon te ve k'oˆ leh, hpui law k'awꞈ teh leh chi hk'e te laꞈ shawˍ haꞈ yuˬ ve law tehꞈ a ciˉ taˇ dawˇ a laˇ k'oˆ ve chi a lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le. K'o laˬ laˇ ve, gaˬ la laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ na mvuhˇ pawˍ lo chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hkui k'o, naˍ hpaˍ naˍ faiˍ le, naˍ faiˍ chi awˬ hk'aw lo chi caˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ nyi paˍ uˉ maˍ kuˆ teˇ ca kaꞈ gaˬ la ve hk'e le, meuˇ shaˍ shiˍ hoˆ paˇ oˬ ve le, duˆ taˇ yehˇ mvuhˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ yaˇ shuˍ e teˇ ca kaꞈ gaˬ la ve naˆ vuiˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ taˍ leh, le awˬ paˇ awˬ neˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le gaˬ la laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le htaꞈ ha leh k'a haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le ve awˬ chi awˬ meh a kuˬ a leh, bon uiˍ hkawˇ maˇ yaw laˇ gaˬ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ k'o, shaˍ lonˉ chi te jaˇ law dawˇ leh teˇ peu-eˬ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le, chi vuiˇ suhˍ lo teh ve chi ve a, te a maˇ dawˇ haˍ ve le. Ngaˬ miˇ miˇ liꞈ hkawˇ k'a la piˇ dawˇ leh miˇ miˇ a kuˬ piˇ leh miˇ miˇ a, a shaˍ lonˉ nawˬ chi ve maˇ te laˇ k'oˆ ve, yaꞈ taw a k'oˆ piˇ ve le, maˇ te gaˇ k'oˆ ve, yawˇ te laˇ k'oˆ ve naˉ, yawˇ te taˇ laˇ k'oˆ piˇ ve. Oˇ k'o nawˬ nyi ma sha ve hk'e te laˇ k'oˆ piˇ leh, awˬ nyi ma k'oˆ piˇ ve 10 htaiꞈ ve te tcuh ve ceˇ, aˉ hk'aw teh kuiˬ maˇ cawˬ leh 8 htaiꞈ ve te laˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ nyi ma miˇ miˇ le na miˇ tiꞈ naˉ ne, miˇ miˇ baˬ kre hkaoˍmonˇ shehˍ ve awˬ shehˍ ma awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ kaꞈ chi ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ le. K'o gaˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ ha leh k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ hkui yuˬ ve awˬ hk'aw teˇ geh bon lawˬ k'ai a. Bon uiˍ hkawˇ yaw ve awˬ yanˇ ngaˬ k'o ngaˬ yaˇ paˍ yawˇ awˬ to bon k'awꞈ caˉ leh bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ piˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ ve geh teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ve law k'o hk'e, teˇ hkui shaˍ laꞈ lonˉ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui taˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ a suhˍ shehˍ teˇ bon kuˬ hkawˇ g'aw ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ Caˬ Heh Co bvuhꞈ hkiꞈ teˇ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon geh teˇ geh ngaˬ hui tanˍ hpaw bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ Caˬ Suhˉ Nawˇ Nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ leh te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. 147 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw teˇ Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh kuiˬ chiˇ mvuh cawˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Ponˬ taˍ ve 1995 hk'awꞈ, meˬ ha pa 17 nyi mvuhˇ shawˉ, 6 naˍ riˍ 7 naˍ riˍ awˬ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ paˇ leh saˍ laꞈ ma Dawˬ Nuˉ Laˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ lehˬ ha lehˬ ha k'a venˇ boˬ ve ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ yawˇ nyiˇ g'aˇ ve nyi kuˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve htawˇ, oˇ ve teˇ shawˉ nawˬ yuˬ ceh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi 2025 hk'awꞈ, meˬ ha pa 17 nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ 10 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh g'awˬ yuˬ sheh ponˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ ha k'a 30 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yaꞈ k'aw shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo, yaꞈ nyi yehˬ k'a hpehꞈ la peuˬ ve 30 hk'awꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ lehˬ yawˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ a hk'e le yuˬ ceh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'e le chehˇ tcuh ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui k'awꞈ g'a taˍ peuˬ. Yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ nawˬ k'awꞈ piˇ taˍ peuˬ. Leuˉ leh kaꞈ yaˇ paˍ awˬ viˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ yawˇ k'awꞈ g'a taˍ peuˬ. G'a taˍ peuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui k'awꞈ g'a taˍ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, shaˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ paˇ leh shaˍ ma dawˬ Noˉlaˍ yawˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ leh yehˬ k'a taˍ laˬ ve 30 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha te laˇ ve, G'uiˬsha gu laˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh yawˇ nyiˇ g'aˇ toˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ taˉ leh, ha lehˬ ha k'a yaꞈ nyi 2025 hk'awꞈ meˬ ha pa 17 nyi awˬ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ hpfuhˆ daꞈ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ leuˉ leh g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ nawˬ k'awꞈ piˇ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ yawˇ hui yehˬ k'a taˍ ve 30 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ nyiˇ g'aˇ yehˬ k'a taˍ ve teˇ nyi htaˇ htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ yawˇ hui htaꞈ nawˉ hpaˉ ceuˇ caˬ chi awˬ hk'aw lo nawˬ yehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi oˇ ve teˇ nyi htaˇ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi 30 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ, nawˉ hpaˉ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve htawˇ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te laˬ ve kaꞈ 30 hk'awꞈ biˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi yawˇ hui yehˬ k'a awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw chi ma htaꞈ kuˬ hpawnˬ hpoˆ taˍ leh teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh tuˬ, leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh na tuˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yawˇ hui awˬ pon 30 hk'awꞈ biˇ ve yehˬ k'a taˍ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh bon kanˉ te ve 30 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ leh nyi a shaˉ peuˬ sheh k'ai laˇ-oˆ. G'a te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, g'a k'oˆ g'a yaw tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo A pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ naˍ baˬ shehˆ ma teˇ ma, ngaˬ hui hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le sheh k'ai ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Taˍ baˬ taˍ kuiˬ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Teˇ g'aˇ le le g'a hteˇ chiˇ mvuh. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ chiˇ mvuh. A shaꞈ maˇ peuˬ sheˍ htaˇ chiˇ mvuh lawˬ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui teˇ kuiˬ ceh a shaꞈ g'a te chehˇ ve, nyi ma uiˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Oˇ yuˬ yeuˬ hk'a puiˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ lawˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Teˇ g'aˇ le le g'a hteˇ chiˇ mvuh. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ chiˇ mvuh. A shaꞈ maˇ peuˬ sheˍ htaˇ chiˇ mvuh. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Siˉmonˍ oˇ kaˬ htaˇ lonˉ ceˇ tuˬ nehˬ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ awˬ pon Liꞈ hpu shehˆ taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ taw, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ, ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 23. Nyiˇ taw teˇ taw, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ, ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 21. Shehˆ taw teˇ taw, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ, ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 2. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ, ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 23. Oˇ htaˇ hawˉ hk'aˆ k'oˆ ve, Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ muꞈ ku hk'aw awˬ muꞈ ku, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ, chi ve htaꞈ yaˇ miˇ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ hawˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ taˍ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 21. Hkriꞈ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 2. Bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Deˇ maˍ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'a piˇ-oˆ. Chi teˇ hk'e k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui saˍ laꞈ shiˍ laˇ paˇ teˇ caˇ htawˇ, cuˇ ehˉ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hello, shiˍ shiˍ hk'oˆ lehˬ, shiˍ leh paˇ ceh k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ ca k'awꞈ htehꞈ laˇ leh, yuˉ neˇ kaꞈ teˇ ca leh le, ngaˬ hui awˬ nyi paˍ 30 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo, leh awˬ shaˍ paˍ awˬ laiˉ hk'aw lo kuˬ a laˇ ve pa taw, haˉ kuiˬ piˇ laˇ, teˇ hkawˇ a k'a tcuh laˇ k'oˆ piˇ leh, dawˇ ve hk'e te laˇ ve pa taw, awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ kaꞈ naˆ ehˍ hk'a dehꞈ te te laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui nehˬ hk'a tuˬ tiˉ nehˬ leh na, heh meh. haꞈ jaˇ ve mehˇ htawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ yaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ ca nyi peuˬ, nawˬ hk'e le daˇ ve mehˇ htawˇ a moˍ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve Lawˇ puˍ-oˬ, ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teˇ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aw lo nawˬ hk'e le daˇ ve Lawˇ puˍ a moˍ. A piˇ k'o-oˬ, a htoꞈ le lo paˍ, ha maˇ ha le, teˇ naˉ lo paˍ, ha maˇ ha le, chi maˇ maˇ ha awˬ, a heˆ nawˬ k'o maˇ, awˬ tehˬ awˬ na, miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui leh teˇ geh chehˇ le. Chaw yaˇ yuˬ hpaˇ laˇ ve dawˇ maˇ hpaˇ, G'uiˬsha yuˬ hpaˇ laˇ k'o te a yaˇ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve mehˇ htawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ yaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ ca nyi peuˬ, nawˬ hk'e le daˇ ve mehˇ htawˇ a moˍ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve Lawˇ puˍ-oˬ, ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teˇ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aw lo nawˬ hk'e le daˇ ve Lawˇ puˍ a moˍ. A piˇ k'o-oˬ, a htoꞈ le lo paˍ, haꞈ yaˇ k'o maˇ, awˬ tehˬ laˇ lo paˍ, ha maˇ ha le, chi maˇ maˇ ha awˬ, a heˆ nawˬ k'o maˇ, awˬ tehˬ awˬ na, miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui leh teˇ geh chehˇ le. Chaw yaˇ yuˬ hpaˇ laˇ ve dawˇ maˇ hpaˇ, G'uiˬsha yuˬ hpaˇ laˇ k'o te a yaˇ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve mehˇ htawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ jaˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ ca nyi peuˬ, nawˬ hk'e le daˇ ve chi a moˍ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve Lawˇ puˍ-oˬ, ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teˇ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aw lo nawˬ hk'e le daˇ ve Lawˇ puˍ a moˍ. A piˇ k'o-oˬ, a htoꞈ le lo paˍ, haꞈ yaˇ k'o maˇ, awˬ tehˬ laˇ lo paˍ, ha maˇ ha le, chi maˇ maˇ ha awˬ, a heˆ nawˬ k'o maˇ, awˬ tehˬ awˬ na, miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui leh teˇ geh chehˇ le. Chaw yaˇ yuˬ hpaˇ laˇ ve dawˇ maˇ hpaˇ, G'uiˬsha yuˬ hpaˇ laˇ k'o te a yaˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'a laˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ hpaˇ maˇ guiˇ leh le, awˬ leh hk'a gaˬ suh htaˇ hk'a gaˬ haꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ piˇ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Yehˬ k'a chiˇ mvuh ve awˬ shaˍ paˍ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meunˍ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la piˇ tehꞈ chi hk'e awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ. Awˬ caˇ pui htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ va le, k'a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ naˍ baꞈ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ caˇ leh yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ te ve shehˆ chi hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui Shaˍlonˉ Caˬ Shawˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ la tuˬ awˬ pon geh teˇ geh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui Shaˍlonˉ dawˇ nehˬ mvuh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ shehˍ k'ai la tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui awˬ yanˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ bon chiˇ mvuh chiˇ aꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Shaˍlonˉ teˇ ca awˬ bon te leh, chiˇ tuˬ huˉ taˍ laˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ veuˬ. Aˉ nyi yaꞈ nyi la tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peˬ maˇ pa teꞈ chehˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw ceuˬ chaw yaˇ chi ma ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ peuˬ ve anˉ tuꞈ uiˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon, Nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw ca g'aw ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ maˇ leh taˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Shaˍlonˉ Hpiˇliˇmonˍ leh saˍ laꞈ ma Noˉlaꞈ htaꞈ ponˬ taˍ ve 1995 hk'awꞈ, meˬ ha pa 17 nyi htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ lehˬ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, nawˬ lehˬ teˇ yanˇ le le ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ huiˉ maˬ yehˬ k'a taˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon laꞈ k'awꞈ toˆ ve teˇ shawˉ, yawˇ hui Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ te taˍ leh, G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui yehˬ k'a ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nawˬ te taˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yaꞈ yeunˇ leh, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawˍ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ leh teˇ ceuˬ le le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a g'a taˍ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ taw peuˬ teˇ taw nawˬ haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw, haˍ ve sha ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a ponˬ laˬ leh, yaꞈ nyi yehˬ k'a chi teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la tcuh laˇ chehˇ ve pa taw kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh yehˬ k'a ve a shaꞈ ngaˬ hui 50 hk'awꞈ, 75 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha co zuhˬ ha zuhˬ leh ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ k'ai leh, shu chi ma ve chiˇ nyi leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yehˬ k'a G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hk'awꞈ htaˆ kaꞈ te tawˆ ba tawˆ la g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ piˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ bon naꞈ piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ huiˉ maˬ nyi g'a g'a htawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh nawˬ yuˬ ceh piˇ leh te laˬ ve, yaꞈ nyi kanˉ te ve a shaꞈ kaꞈ 30 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon kaꞈ teˇ geh ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve a shaꞈ geh bon g'a chiˇ mvuh hpehꞈ ve pa taw kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ te laˇ ve aˉ lawꞈ lawꞈ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ taw peuˬ teˇ taw kanˉ te laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo sha ve htaꞈ ceh tiˉ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, suhˉ ve hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo g'a juˇ toˇ taˉ ve hk'a shuˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ aˉ chu hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ g'a juˇ toˇ taˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, bon lawˬ leh yehˬ k'a taˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te laˬ taˍ ve pa taw, teˇ taw peuˬ teˇ taw nawˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ leh, yaꞈ nyi awˬ htaiˍ chi ve teˇ htaiˍ htaꞈ k'awꞈ g'a mi htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve anˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ chiˇ mvuh leh, nyi hk'aˇ suh kuiˬ peu kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ pon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ chi ma ve htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh, bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a caweh G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan chiˇ mvuh leh, ngaˬ hui yehˬ k'a ve a shaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi kanˉ te ve a shaꞈ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh hpehꞈ ve pa taw kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ-oˆ. K'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha-oˬ, kanˉ g'a k'awꞈ te chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ taw peuˬ teˇ taw nawˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, kanˉ te ve a shaꞈ 40 hk'awꞈ, 50 hk'awꞈ biˇ ve maˇ k'oˆ, 75 hk'awꞈ biˇ ve htaˇ hk'a gaˬ, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ htaꞈ teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ hk'a dehꞈ nawˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve pa taw, nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ bon naꞈ laˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve hk'e, chaw yaˇ maˇ chaweh awˬ pon awˬ bon hk'a biˇ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve kanˉ te shehˍ ma, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh bon naꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi yawˇ huiˉ maˬ aˉ lawꞈ lawꞈ ve G'uiˬsha te ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ huiˉ maˬ ve a shaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi paw nyi kaꞈ, 54 hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Paw nyi awˬ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo keuˉ la paw la ve awˬ nyi awˬ yanˇ, hk'a shuˍ-ehˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ paw la keuˆ la tcuh leh, yaꞈ nyi kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ 54 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a te leh, teˇ geh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, teˇ g'aˇ loˍ kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ a shaꞈ g'a te laˬ ve a shaꞈ awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ, 50 hk'awꞈ, 75 hk'awꞈ, 100 hk'awꞈ hk'a gaˬ, chehˇ sha cawˬ sha cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ huiˉ maˬ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh, k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ te g'a ve yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, kanˉ te shehˍ hpaˇ, kanˉ te shehˍ ma hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shaˍ laꞈ lonˉ teˇ yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh bon naꞈ gaˬ laˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ, k'awꞈ caˉ leh kanˉ g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ nawˬ piˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve kanˉ awˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh teˇ ceuˬ le le, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ la tanˉ peuˬ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve sha ve maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ htaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hkui sheh tsuhˇ piˇ ve kanˉ htaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ uiˍ la mvuh la daꞈ la chehˇ ve hk'e leuˉ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ a hpawehˇ chaw lonˉ ve bon tcuhˉ puiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, bon tcuhˉ puiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yuˬ ba yoˬ ve sheˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, leuˉ leh leuˉ leh kanˉ htaꞈ te leh, shu chi ma ve chiˇ nyi henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve hk'e, k'awꞈ caˉ leh yawˇ hui huiˉ maˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve pa taw, a hpawehˇ chaw lo maˇ k'oˆ, nehˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ nawˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh bon naꞈ bon te piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi yawˇ huiˉ maˬ kanˉ te ve a shaꞈ ngaˆ 30 hk'awꞈ, yaꞈ nyi yawˇ huiˉ maˬ ve yehˬ k'a taˍ ve a shaꞈ 30 hk'awꞈ, bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ taˍ leh gaˬ la ve bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ laꞈ maˍ laꞈ sha puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui yawˇ hui ve bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo, bon te laˇ chehˇ ve, tanˇ laˇ luˬ laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tanˇ laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, nawˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve pa taw, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ ceh taw piˇ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ bon maˇ mehˉ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ taˍ ve awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, muiˬ caˇ maˇ caˇ kuiˬ, ceˇ hu ca hu kuiˬ, hpu shi ca kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpawˇ leh chi hpu ha hpu hk'a biˇ hk'a lawꞈ k'awꞈ caˉ leh naꞈ la gaˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh bon naꞈ gaˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi bon lawˬ bon chiˇ mvuh k'ai taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawˬ taˍ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ g'aˇ e kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve biˇ caˆ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a lawꞈ k'awꞈ caˉ leh, yaꞈ nyi bon te bon chiˇ mvuh chehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. K'awꞈ mui hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon laˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a te ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ vawˆ ciˇ taˍ leh, teˇ g'aˇ le le, yehˬ k'a teˇ maˬ le le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ ga laˇ chehˇ ve awˬ pon, anˇ tuˬ uiˍ ve nawˬ te laˇ ve bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hpawˇ leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo yehˬ k'a a shaꞈ 30 hk'awꞈ g'a peuˬ leh, g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ yeunˇ leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, nawˬ ve awˬ ceˬ shaꞈ lonˉ ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la chehˇ htaˇ, bon chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve shaˍ hawˉ hk'a shuˍ nawˬ hpehꞈ tcuh laˇ leh, nawˬ haꞈ yuˬ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a a shaꞈ 30 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ shinˉ laꞈ shawˍ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ, awˬ hkuiˉ ma teˇ g'aˇ, awˬ hawehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ paˍ uiˍ Hkehˇ Riˍ Paˇ, Miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ teˇ taw peuˬ teˇ taw ca kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ bon naꞈ piˇ leh, miˬguiˬ cuˇ yiˍ bon cuˇ yiˍ htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ taˉ peuˬ leh yaꞈ nyi nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo bon cuˇ yiˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai tuˬ awˬ pon gu hehnˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ, shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ bon cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ ve hk'e le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ ceuˬ le le nawˬ k'awꞈ caˉ leh piˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naꞈ awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, dawˇ law leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ daꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma, saˍ laꞈ ma Laˇ yeˬ miˇ htaꞈ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ tcuh piˇ ve awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ aꞈ leh, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ htaꞈ tanˬ leh, bon cuˇ yiˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh ca k'ai tuˬ, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ gu hehnˇ chehˇ taˍ peuˬ. MICT lo teˇ g'aˇ, MIT lo teˇ g'aˇ, Yangon iˉ seˇ lo chehˇ leh yehˬ taˍ k'a taˍ leh bon cuˇ yiˍ htaꞈ ca k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui yehˬ k'a htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ ga piˇ-oˆ. G'a henˇ g'a jawˬ k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ hk'a lawehꞈ cawˬ leh, hk'a dehꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ yaꞈ k'aw hpaw piˇ sheˍ. Awˬ leh hk'a gaˬ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ taw peuˬ teˇ taw nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ chi htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ laꞈ sheh che leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, haꞈ ve maˇ k'oˆ, sha ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ve kanˉ htaꞈ g'a teˇ geh pfuhˇ leh taˆ leh g'a k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ haꞈ shaˉ piˇ leh yehˬ k'a teˇ ma awˬ pon loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ ga piˇ shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ nawˬ haꞈ leh awˬ shinˉ laꞈ shawˍ yaˇ miˇ Olivia paˇ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ hk'awꞈ hpaˆ ve a shaꞈ htaꞈ g'a peuˬ leh, awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ pi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le, yaˇ ehˉ chi ve teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ piˇ leh, awˬ to uiˍ la ve hk'e shiˍ kuiˬ puiˉ kuiˬ teˇ ceuˬ le le htawˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ ve hk'e uiˍ la heh la g'a hpehꞈ tuˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ hk'aˇ jaˇ hk'aˇ hteˇ liˇ cawˇ liˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ g'a keunˍ g'a cawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ yaꞈ k'aw hpaw piˇ leh bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ pi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ, hawˍ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ kawˆ leh nawˬ htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la hpuˇ la maˇ la hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ Leˇ hteˇ paˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi suhˉ jehˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a taˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, k'awꞈ caˉ leh bon cuˇ yiˍ htaꞈ kaꞈ MACS awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ g'a henˇ peuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ-oˆ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ bon cuˇ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh g'a ve awˬ hk'aw lo, cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ nawˬ a loˍ htaꞈ yuˬ caˉ daꞈ leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ baˬ hpawˇ lo tawˆ e leh ca yuˬ tuˬ awˬ pon hk'a gaˬ, yaꞈ nyi yawˇ dawˇ law leh gu hehnˇ chehˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Teˇ taw peuˬ teˇ taw nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ bon naꞈ piˇ leh, g'a ca k'ai tuˬ ve cuˇ yiˍ yaꞈ k'aw teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ hpaw maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, htaw kuiˬ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh hk'a dehꞈ ca yuˬ g'a ve awˬ hk'aw lo, g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ ceuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ kaꞈ g'a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve yaˇ paˍ hpehꞈ la tuˬ, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ leh beˬ ha pa awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haˍ ve laiˉ ceuˬ awˬ kaˍ lo miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ g'a ca ve htaꞈ pa taw leh, htaw kuiˬ haˍ kuiˬ cawˬ taˉ htawˇ, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh cuˇ yiˍ ca k'ai tuˬ, gu heh chehˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hpaw piˇ ve yaꞈ k'aw bon naꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ heˆ yuˬ jawˬ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Laꞈ tcuh laꞈ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te k'ai g'a leh, te taˍ ve hk'e luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ g'a leh, awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ hkanˍ caˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaˇ paˍ chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ pi awˬ viˉ awˬ nyi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ law taˍ ve hk'e le, teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ te biˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaꞈ lonˉ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ bon tcuhˆ peu lonˉ ve awˬ pa lonˉ, shaꞈ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ leh shaꞈ ma lonˉ Luˇhtaꞈ paˇ nyiˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ ve yoˬ. A sho-eˬ bon taˍ kawˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh, ha ve maˇ k'oˆ, sha ve maˇ k'oˆ, teˇ taw peuˬ teˇ taw nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ bon kanˉ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ, k'awꞈ caˉ leh kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. A shaꞈ gaˬ la peuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ, beˬ ve lawˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ piˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a caweh awˬ bon hk'a caweh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ laꞈ sheh che leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ i mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Yaˇ duˬ awˬ maˉ awˬ hkuiˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nyi ma shuˍ shaꞈ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ, nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ ha k'aˉ leh bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh chehˇ ve shaꞈ lonˉ ve yehˬ k'a, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma htaꞈ taˍ leh nyiˇ hpawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Hk'a kaꞈ chehˇ leh aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te chehˇ htawˇ, nawˬ nyi nawˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ g'a chehˇ taˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'oꞈ-e daꞈ va daꞈ ga daꞈ leh, teˇ g'aˇ haˍ kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ mawˬ leh laꞈ che leh, cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo bon te daꞈ puiˉ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ maˇ ve yoˬ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Pui taˆ shuˍ shaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve ja ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve awˬ kaˍ lo ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le na g'a leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve law k'o, haˍ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ yanˇ ciˉ ceh tiˉ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai mehˉ k'ai leh, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ leh, lawˬ hkawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e bon shinˉ naꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ hkawˉ htehˆ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˉ htehˆ k'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ uˉ saiˉ lo leh awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyi sha ve awˬ ceuˬ cawˬ kuiˬ, haꞈ pehnˇ yehˬ k'a yoˬ. Haꞈ lehˬ ve hk'aw g'a kaꞈ kuiˬ, haꞈ pehnˇ yehˬ k'a yoˬ. Haꞈ lehˬ gawˬ leh hk'a biˇ cawˇ, haꞈ lehˬ mehˆ hpfuhˇ tiˉ g'a mawˬ. Ngaˬ sha ve hkawˇ tawˆ la kuiˬ, haꞈ pehnˇ yehˬ k'a yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a yoˬ. Ngaˬ sha haꞈ lehˬ hkawˇ hpu kuiˬ, haꞈ pehnˇ yehˬ k'a yoˬ. A poˍ k'oˆ hk'aw g'a chehˇ htawˇ, haꞈ pehnˇ yehˬ k'a yoˬ. Nyi ma zuhˆ ve maˇ cawˬ kuiˬ, haꞈ pehnˇ yehˬ k'a yoˬ. Haꞈ g'awˬ leh yehˬ g'a taˇ htawˇ, cawˬ daꞈ puiˉ ve yehˬ hpehꞈ ve, mawˬ suhˍ htaˇ hk'a gaˬ chehˇ kuiˬ, haꞈ pehnˇ yehˬ k'a yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a yoˬ. Ngaˬ sha haꞈ lehˬ hkawˇ hpu kuiˬ, haꞈ pehnˇ yehˬ k'a yoˬ. G'uiˬsha maˇ te ve yehˬ k'o, hk'e le te te yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve yehˬ k'a k'o, gawˬ leh g'a chehˇ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ daꞈ leh, teˇ geh chehˇ ve yehˬ k'a k'o, nyi sha jaˇ leh daꞈ jaˇ tehꞈ, haꞈ pehnˇ yehˬ k'a yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a yoˬ. Ngaˬ sha haꞈ lehˬ hkawˇ hpu kuiˬ, haꞈ pehnˇ yehˬ k'a yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui a suhˍ suhˍ te k'ai tuˬ ve naˍ baꞈ hiˉ maˬ teˇ maˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Doctor Laˍzaˍruˆ lehˬ, kanˉ g'awˇ paˍ awˬ hoˉ ngaˬ hui Laˇ hu awˬ hpawehˇ choˆ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ awˬ pon ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Meuꞈ ma taˍ ve le. Hk'e g'a te maˇ laˬ. Yaꞈ nyi ha lehˬ ve awˬ nyi leh, ngaˬ kaꞈ k'awꞈ ha lehˬ a laˇ k'o lehˬ le, jaˇ ve meh. Yaꞈ nyi Juˇbiˍliˍ shehˆ shiˍ ve biˇ la ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'aw lo, nawˇ hpaˇ bon yehˬ lo la leh bon hkawˇ yawˬ awˬ g'aˇ piˇ leh, bon g'a naꞈ tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ le. Ha kaꞈ ha lehˬ ve awˬ bon kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Juˇbiˍliˍ shehˆ shiˍ meh le yaꞈ nyi. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve awˬ nyi shaˍ lonˉ teˇ ca ngaˬ geh laˬ ve yoˬ le. Teˇ chi suhˍ nyi k'o hk'e, kanˉ te ve shehˆ chi hk'awꞈ biˇ leh yehˬ k'a shehˆ chi hk'awꞈ biˇ la lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ maˍ laˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve, awˬ nu teˇ g'aˇ maˍ tcuh neˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Awˬ nu teˇ g'aˇ maˍ tcuh k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ a viˉ a pa hk'e ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˇ ve pa taw shu baˬ k'o daꞈ na dawˇ ve le. Maˇ heˆ ce le. Hk'e k'o, oˇ ve naˉ, oˇ htaˇ nawˬ geh Liꞈ hpu henˇ aˉ ve, nawˬ k'oˆ a ve hk'e htaꞈ biˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh bon maˍ laˇ k'oˆ ve naˉ ne le. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, nuˉ maꞈ bon maˍ laˇ tuˬ bon hkawˇ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ k'oˆ daꞈ ve, hk'a dehꞈ mui a leh le, ngaˬ miˇ ma chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˬ tiˉ maˇ heˆ, awˬ shu g'a laˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Eˬ, hk'e k'o hk'e, a sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ bon hkawˇ yaw leh, bon hkawˇ, bon kaꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ k'oˆ ve pa taw, laˬ ve yoˬ le. K'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, Jubilee 3 shiˍ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve law le. Liꞈ hpu htaˇ, yawˇ htaꞈ k'oˆ aˉ laˇ ve biˇ laˇ-oˬ law k'oˆ ve chi, pa vaˇ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ cawˇ te chehˇ htaˇ k'o hk'e, cuˇ yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ leh, leuˉ leh awˬ lehˬ meuˇ hpawˇ gaˬ la ve teˇ g'aˇ k'o hk'e, awˬ g'aˇ piˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ ve, bon naꞈ piˇ ve teˇ hpaˍ te taˍ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ te piˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'e, cuˇ yehˬ ve hpu te leh yehˇ tcuh nyi chi, caˇ laˇ maˇ te puiˉ k'oˆ ve le. Nawˬ teˇ g'aˇ hpu caˇ laˇ hk'a dehꞈ te mehˍ, bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw awˬ meh luˬ la mehˍ k'oˆ piˇ ve le. Hk'a dehꞈ maˇ g'a mawˬ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ teˇ hpaˍ hpaˍ cheuˬ jaˇ, awˬ kiˇ g'a daꞈ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ cheuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma mvuh ve k'oˆ ve, cheuˬ ve yaˍ ve teˇ te ve le. Nawˬ teˇ g'aˇ nyi ma ciˉ yuˬ nehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw, awˬ lawn k'o, hpu taˇ ceh g'a shaw g'a, g'a te cawˇ g'a te ve pa taw k'oˆ piˇ, hk'e taw taw nyi ma mvuh k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ. Maˇ yuˬ nehꞈ g'a law le. Maˇ yuˬ nehꞈ g'a teˇ hpaˍ cawˬ hk'e taw taw kanˉ te maˇ g'a law le. Maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh Liꞈ hpu henˇ ve, ngaˬ hui geh k'o chi shaꞈ ma lonˉ na lonˉ bon shaꞈ ma lonˉ doˉ raˍ paw leh yaˇ chaw shaꞈ laꞈ ba teˇ g'aˇ le. Ngaˬ awˬ g'aˇ yoˬ. Hk'e te naꞈ htaˇ shaꞈ lonˉ Hpiˇliˆ kaꞈ naˉ, oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'a shuˍ aꞈ awˬ bon maˇ naˆ piˇ taˉ le k'o, saˍ laꞈ ma deˇ daꞈ leh ca yaꞈ paˍ, saˍ laꞈ ma dawˇ a k'oˆ paˍ teˇ g'aˇ, teꞈ chiˉ g'a bon maˇ naˆ piˇ-oˬ ve yoˬ le. Suh law chaw oˇ teˇ g'uiˬ le ngaˬ nyi ve, teˇ naˆ naˆ g'a suh law le. Hk'e k'o, maˇ suh ve teˇ g'aˇ, kanˉ hk'a dehꞈ te maˇ hpehꞈ-oˬ le. Kanˉ te g'a, awˬ bon tcuh tcuh maˇ tawˆ law. Hk'e te leh ngaˬ hui ve awˬ nyi shaꞈ lonˉ k'oˆ chehˇ hk'a shuˍ yawˇ htaꞈ bon naꞈ laˇ ve biˇ la-oˬ k'oˆ chi teˇ shawˉ le. Cawˇ oˇ teˇ hpaˍ chi oˉ k'oˍ gaˬ zaˇ ve k'oˆ le. Hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e dawˇ nyi chehˇ ve, cawˇ yaˇ shi teˇ g'aˇ ve background hk'a peu-eˬ a ciˉ ciˉ awˬ shiˍ ve, oˇ teˇ g'aˇ htaˇ chi nawˉ hpaˇ-oˬ, yaˇ nehˬ saˍ laꞈ loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o a ciˉ ciˉ kaˇ ve yoˬ le. Hpiˇliˇmonˍ taˆ la k'o, yaˇ nehˬ awˬ hoˉ te tcuh k'oˆ leh k'oˆ daꞈ chehˇ ve kaˇ ve naˉ. Hk'e yawˇ te chehˇ ve, yawˇ coˇ caˇ ve, yawˇ liꞈ henˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yaˇ nehˬ saˍ laꞈ g'a te hk'awꞈ nawˉ k'o lehˬ, teˇ nyi k'o lehˬ, cuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ te yoˬ. Hk'e te mawˬ a ve yoˬ le. Hk'e te leh k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Bon a naꞈ piˇ leh hpehꞈ hpehꞈ law le. Nawˉ hpaˇ chi saˍ laꞈ maˇ jaˇ ve mehˍ le. Saˍ laꞈ maˇ ve, deˇ daꞈ hk'e ve, chaw saˍ laꞈ te maˇ hkanˍ ve, yawˇ hk'e taw taw aˉ hkanˍ ehˉ teˇ g'aˇ ngaˬ nyi k'oˆ le. Oˇ hk'e ve, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh awˬ hk'e g'a te laˬ ve 30 hk'awꞈ gaˬ la-oˬ law le. Coˇ caˇ puiˉ ve yoˬ le. Nyi ma hteˇ ve yoˬ. Nyi ma g'a heh mehˍ le. Oˇ htaˇ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ chi beuꞈ dawˇ daꞈ law le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma maˇ puiˉ le k'o, baˇ law g'uiˬ law maˇ te puiˉ le. Maˇ baˇ puiˉ, g'uiˬ yawˬ tuˬ te laˇ g'a tawˇ tiˉ peuˬ lo, tawˇ tiˉ tuˬ peuˬ lo hpehˇ kaˇ laˇ la ve mehˍ le. Oˇ ve yawˇ tawˇ tiˉ tuˬ hpehˇ kaˇ laˇ k'o, teˇ maˬ ca baˇ leˬ la ve shaˍ taˍ loˬ le. Yawˇ hk'e teˇ ceuˬ maˇ cawˬ le. Maˇ baˇ puiˉ maˇ g'uiˬ puiˉ. Hk'e ha lehˬ jaˇ ve chi awˬ hk'e cuˇ caˬ saˍ laꞈ te ve, uiˍ la daꞈ la jaˇ nawˉ hpaˇ ciˉ cawˬ g'aꞈ le. Teˇ g'aˇ 30 chi yehˬ gaˬ la law hkawꞈ chi yehˬ hpaˇ taˍ ve, a ciˉ jaˇ ve ngaˬ g'a g'a k'awꞈ hkiˉ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ ve cuˇ caˬ saˍ laꞈ hk'e k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Oˇ, bon hkawˇ maˍ peuˬ a ve, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ te chi te law hk'oꞈ haˉ hk'oꞈ, hk'aˬ te chi te gaˬ law k'oˆ ve, nawˬ tcuhˉ k'ehꞈ miˬ tcuhˉ k'ehꞈ juˇ caˇ kuiˬ suh hk'e ngaˬ hui k'ai ve yoˬ le. Shaˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ ve bon hkawˇ hpaw na ve, shinˉ nyi k'o bon maˍ paˍ maˇ cawˬ leh, bon lawˬ ve laiˉ ceuˬ te peuˬ hpu taˇ shaw peuˬ k'o, bon hkawˇ hk'e oˇ ve aꞈ ceh cuˇ a ve, chi teˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ ve le. Hk'e awˬ lawn kiˬ yaˇ teˇ g'aˇ oˇ hk'e ve k'awꞈ na leh, chaw teˇ g'aˇ maˇ ca maˍ maˍ Hkriꞈ yaˇ k'o hpehꞈ la ve, oˇ hk'e hpehꞈ lawˬ le. Iˉ kaˆ tuˬ aꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu maˍ laˇ le, nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ piˇ maˇ maˍ laˇ. Oˇ ve hk'aw ceh kaˇ ve hk'e k'oˆ laˇ ve le, saˍ laꞈ lonˉ hui bon maˍ ve hkawˇ aꞈ. Chi hk'e ve hpehꞈ k'ai ve g'a mawˬ leh awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Kanˉ te ve 30 hk'awꞈ, yehˬ k'a taˍ ve aꞈ 30 hk'awꞈ. Hk'e k'o hk'e a sheh Jubilee, chi nyiˇ maˬ Jubilee nyiˇ shiˍ yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˍ chi awˬ htaꞈ ma le k'oˆ k'o, 2025 hk'awꞈ chi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve Jubilee hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ teˇ naˆ htaˇ maˇ nawˇ le, maˇ shiˍ. Yaꞈ k'o yawˇ bon maˍ k'oˆ laˇ le le, g'aw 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 leh, g'aw hpfuhˇ sheˍ g'aw le. Ceh hk'awꞈ meh miˬguiˬ chaw yaˇ hui ve Jubilee hk'awꞈ lawˬ le. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve Jubilee hk'awꞈ ceh. Jubilee k'oˆ chi awˬ hk'e, yawˬ ehˉ hkaw meuˆ ve k'oˆ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ hkaw meuˆ a laˇ k'o, ponˬ ve hpehˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, jehˬ cha ve teˇ g'aˇ ponˬ piˇ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'awꞈ awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve Jubilee hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 2025 hk'awꞈ chi mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ awˬ hawˉ awˬ na, hpuˇ-eˬ nyiˇ-eˬ na-e ve hk'a peu-eˬ ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve Jubilee hk'awꞈ yoˬ k'oˆ taˍ ve law le. Hk'e te leh yawˇ ve logo awˬ ha ehˉ chi hk'aˬ hk'e cawˬ le k'o, chaw awˇ g'aˇ ve awˬ ha ehˉ, ha oˉ k'oˍ g'euˆ leh te leh awˉ lawˉ teˇ g'aˇ nyiˇ-eˬ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shiˉ-eˬ, shiˉ g'aˇ teˇ g'aˇ nawˉ-eˬ, awˉ k'aw nawˬ hpui te leh, yawˇ ve aˉ poꞈ zuhˬ lonˉ chi awˬ hk'e, haw loꞈ k'oꞈ ehˉ hk'e k'awꞈ te leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ chehˇ ve te leh, oˇ g'uˇ suhˍ nyiˇ-eˬ teˇ g'aˇ chi laꞈ ka chiˇ-a ve yoˬ le. Hk'e te leh, mawˇ htoꞈ ceh hk'awꞈ ve awˬ lawn lonˉ awˬ htaꞈ ma le k'oˆ k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ ponˬ leh, awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, oˇ hk'e ve htaꞈ yonˍ ve dawˇ law ve k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ law le. Tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ ponˬ leh awˬ suhˉ k'awꞈ gu, awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ te g'a ve awˬ hk'awꞈ awˬ nyi awˬ yanˇ, oˇ hk'e ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'awꞈ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, laꞈ ka chiˇ-a ve yoˬ le. Chaw awˇ g'aˇ k'oˆ chi miˬguiˬ awˇ ceˬ awˇ faˍ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ chi hk'e dawˇ law leh chi hk'e te chehˇ ve law le. A ciˉ ciˉ awˬ baˬ hpawˇ g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'uiˬ nyi a k'o teˇ k'o, Yeˍsuˆ shaꞈ dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ, miˬguiˬ chaw yaˇ ve Jubilee hk'awꞈ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve ponˬ ve htaꞈ hpehˇ leh, ponˬ ve hpehˇ ve g'a hkanˍ leh awˬ hk'e awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ ve, a new beginning, awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ te ve awˬ hk'awꞈ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve Jubilee hk'awꞈ le, miˬguiˬ ve Jubilee hk'awꞈ g'a hpehꞈ ve. Hk'e k'o, awˬ nu nyiˇ maˬ awˬ hk'e, Shaˍlonˍ Hpiˇliˇmonˍ teˇ caˇ ve 30 hk'awꞈ biˇ ve, yehˬ k'a 30 hk'awꞈ biˇ ve Jubilee. Hk'e k'o, kanˉ te ve htaꞈ 30 hk'awꞈ biˇ ve Jubilee naˉ ne le. Bon pawehˇ lonˉ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. 30 hk'awꞈ biˇ ve Jubilee htaꞈ Kaˇlaˇ hpu hkawˇ htaꞈ ma k'oˆ le k'o, Pearl Jubilee k'oˆ ve yoˬ le. Piˉ k'oˍ shehˉ Jubilee hpehꞈ ve yoˬ le. Piˉ k'oˍ shehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e piˉ k'oˍ shehˉ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, a ciˉ k'oˆ shaˍ le. Jubilee te leh, awˬ nyi awˬ hk'awꞈ yaˇ biˇ la leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ awˬ hk'e taw taw maˇ dawˇ le. Ponˬ taˍ ve 25 hk'awꞈ hk'e htaˇ, baˬ taiˍ Hkriꞈ awˬ moˍ 75 hk'awꞈ biˇ la leh, Jubilee pawehˇ te ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve yoˬ le. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ tcuh laˇ ve chi maˇ hpehꞈ hehˉ dawˇ a ve naˉ ngaˬ dawˇ a ve le. Maˇ hpehꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve dawˇ nyi k'o, teˇ maˬ bon yehˬ lonˉ te g'a tuˬ bon lawˬ laˇ k'oˆ leh chehˇ a ve, bon yehˬ lonˉ te teˇ k'o hpehꞈ hpehꞈ la hk'a cawˬ a ve naˉ. Nyiˇ maˬ baˬ taiˍ chi cawˬ yaˇ hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ muiˬ caˇ kuiˬ maˇ daꞈ-oˬ. Ti mi g'aꞈ yehˬ oˉ k'oˍ mvuh mvuh ve, taiˇ pfuhˍ lonˉ aꞈ te leh g'a te caˇ chehˇ ve, awˬ hk'aw g'aꞈ a suˉ yaꞈ miˬ hkuiˇ k'awꞈ piˇ laˇ k'awꞈ piˇ laˇ leh k'awꞈ keu caˇ leh, maˇ daꞈ puiˉ-oˬ. G'a caˇ g'a dawˬ hk'a bon ciˇ lawˬ laˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ taiˍ ceˇ cawˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ 100 hk'awꞈ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˬ taiˍ ceˇ cawˬ yaˇ 100 g'aˇ 10 taˆ awˬ tuˬ k'oˆ ve, g'a yaw jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ maˇ hpehꞈ hehˉ hk'e dawˇ ve le. Maˇ hpehꞈ hehˉ dawˇ kaꞈ bon lawˬ tcuh laˇ ve pa taw, oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'e awˬ nu bon kanˉ teˇ hpaˍ tcuh tcuh maˇ cawˬ le. Ngaˬ miˇ taˇ hk'e hk'aw g'a ngaˬ tiˉ yoˬ le. Mvuhˇ bon lawˬ chiˇ aꞈ-oˬ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te k'oˆ ve ngaˬ hk'e te leh nawˇ a ve yoˬ le. Hpehꞈ hpehꞈ law k'oˆ ve, Jubilee htaˇ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve chi le, bon yehˬ lonˉ te g'a ve yoˬ le. Shaˍ lonˉ shiˉ mvuhˬ cuˇ caˬ shaˍ laꞈ te chehˇ hehˉ-oˬ teˇ yanˇ yawˇ htaꞈ nawˇ sheˍ ehˉ le. Hk'e k'o miˬguiˬ maˇ daꞈ-o leh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ ve chi awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na-e ti caˇ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ tawˆ la ve, hkuiˇ shiˍ nyiˉ ti caˇ ve k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve, maˇ jaˇ maˇ hkui ve chi laˬ hpfuhˇ daꞈ laˇ ve k'o, po htoˇ baˬ taiˍ ve laˬ hpfuhˇ daꞈ ve chi, yawˇ hui a ca dawˇ maˇ tawˆ le. Oˇ ve te leh g'a caˇ g'a dawˬ taˍ ve, chi teˇ hkui a ciˉ ciˉ k'awꞈ ce-oˬ naˉ le. Hk'e te leh, maˇ hpehꞈ g'a taˍ dawˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e, 100 hk'awꞈ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 10 taˆ awˬ ve 100 g'aˇ hpaˆ cawˬ tuˬ k'oˆ ve bon lawˬ ve chi maˇ hpehꞈ taˍ k'oˆ ma. Chi teˇ hkui naˉ 10 g'aˇ g'a maˇ cawˬ ve awˬ hk'e dawˇ naˉ ngaˬ g'aꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ aˉ piˇ ve, a suhˉ nyi 100 hk'awꞈ biˇ la leh, bon chiˇ mvuh htaˇ gaˬ leh, g'a laˇ ve chi 100 g'aˇ hpaˆ awˬ lawn k'oˆ ve le. Baˬ taiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haˉ pui kuˬ kaˍ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, Jubilee pawehˇ te leh G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh leh, chiˇ aꞈ taˍ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi. Oˇ ve aꞈ nyi leh ceh hk'aw ngaˬ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ hkanˍ ve yoˬ le. Meuˇ shaꞈ hpawˇ k'ai awˬ g'a piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ htaˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh, chiˇ aꞈ ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ leh bon lawˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve le. Hpehꞈ la law k'oˆ piˇ ve hk'oˆ ceh hk'aw, 100 hk'awꞈ biˇ la htaˇ baˬ taiˍ awˬ bon k'awꞈ lawˬ aˉ piˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Ngaˇ ceuˬ hkawꞈ ceuˬ lawˬ tcuh laˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ awˬ hk'e, lawˇ kiˍ yaˇ nyi hk'aˆ peuˬ hk'a dehꞈ ga leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ te piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. 125 hk'awꞈ gaˬ k'o naˉ, bon yehˬ leh, hkaˉ maˇ shaˍ leh ceuˇ chaw shaˍ laꞈ yehˬ te, 75 hk'awꞈ teˇ, 100 hk'awꞈ tehꞈ taˇ teˇ-oˬ loˬ le. Hk'e k'o Jubilee k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Jubilee hk'awꞈ chi awˬ pon ve hpehˇ ve, k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, awˬ suhˉ k'awꞈ gu te ve, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ ve k'oˆ tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Cawˇ daꞈ hui daꞈ ve, awˬ suhˉ k'awꞈ gu te ve teˇ hpaˍ a sheh ngaˬ hui ve shaˍ lonˉ tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo le, g'a kaˇ peuˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a nu kuiˬ aˉ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ aˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw, ponˬ laˬ htaˇ maˇ shuˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw, awˬ suhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Pearl Jubilee, piˇ kuiˬ shehnˉ Jubilee ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ yanˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ heˆ cawˬ le k'o, purity, hpu ve kehˬ ve, hpu ve kehˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ ce. Hpu ve kehˬ ve le, purity, hk'a dehꞈ tawˇ taˍ sheˍ le. Honesty, Laˇ huˍ hkawˇ htaꞈ k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shuˍ le. Nyi ma hteˇ ve, nuˇ nehˬ ve, honesty. Shehˆ ma teˇ ma k'o hk'e wisdom, cuˇ yiˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ. Awˇ ma teˇ ma resilience, chi hk'e ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ a ve yoˬ ce. Piˇ kuiˬ shehnˉ ve chi le, hpu ve kehˬ ve cawˬ peuˬ mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw kaꞈ 30 hk'aw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu laˇ-oˬ ve yoˬ, kehˬ laˇ-oˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ maˇ te-o ve le, honesty, yawˇ taˇ hk'a biˇ biˇ cawˬ la ve yoˬ. Yehˬ taˍ k'a taˍ ve, yaˇ hu duˬ hu ve, kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve wisdom, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la ve, piˇ kuiˬ shehnˉ ve Jubilee awˬ hk'aw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ daꞈ jaˇ le, resilience, hkanˍ g'aˇ jaˇ ve, hkanˍ na yiˍ sawˉ anˇ hk'a biˇ gaˬ la ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Yehˬ k'a taˍ ve 30 hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ g'a hpu taˉ leh, yaꞈ nyi biˇ la-oˬ ve yoˬ le. Hpu ve kehˬ ve kaꞈ cawˬ laˇ-oˬ mehˍ. Ponˬ laˬ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ hk'aw teˇ g'aˇ hpu ve kehˬ ve cawˬ ve, teˇ g'aˇ hk'aw teˇ g'aˇ honesty, yawˇ taˇ mvuhˇ kaꞈ cawˬ laˇ-oˬ. Yehˬ taˍ k'a taˍ tuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ wisdom kaꞈ cawˬ laˇ ve, hkanˍ na yiˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ g'a hkanˍ maˇ jaˇ k'oˆ ve yoˬ le. G'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nawˉ hpaˇ ngaˬ k'oˆ ve le. Nawˉ hpaˇ taˍ nehˬ teˇ k'o maˇ heˆ le, shi beuꞈ leh daꞈ jaˇ ve oˇ htaˇ ngaˬ awˬ pa k'o chehˇ leh kanˉ te pa taw, yaꞈ daꞈ hk'e te daꞈ hk'e saˍ laꞈ maˇ leh le. Hk'a caweh g'a hkanˍ tuˬ yoˬ yawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ bon naꞈ aˉ piˇ nawˬ shaˍ lonˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ leh hpehꞈ yawˇ hui yehˬ k'a taˍ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ. Piˇ k'oˍ shehˉ Jubilee hk'aw gaˬ la ve yoˬ. Hk'e a dawˇ nawˇ aˉ laˇ tuˬ ve teˇ maˬ, teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve teˇ maˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve lehˬ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ le. A sheh g'aw k'ai ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ nyiˇ ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Ngaˬ ve awˬ muꞈ ku hk'aw ve awˬ muꞈ ku, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ yoˬ k'oˆ leh, Aˍdanˍ chi hkanˍ yuˬ ve yoˬ le. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hkanˍ yuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ maˇ hkanˍ yuˬ a laˇ k'o, piˇ k'oˍ shehˉ Jubilee maˇ g'aꞈ miˬ le. Ca g'aꞈ mui piˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ g'a le, chi hk'e le maˇ k'ai. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha te a ve monogamy g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Monogamy k'o teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ heuˆ daꞈ ve naˉ, teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ heuˆ a leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ te a k'o chi maˇ hpehꞈ k'oˆ ve le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ hawˉ hk'aˇ paˍ nyiˇ g'aˇ heuˆ a leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ te a k'o chi maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha maˇ te tcuh laˇ ve pa taw le. Teˇ g'aˇ heuˆ a leh laiˉ g'aˇ geh ca zuhꞈ toˆ e ve chi g'aꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ heˆ maˇ heˆ ve pa taw, oˇ ve ma awˬ hkawˇ, oˇ awˬ hpawˇ awˬ hkawˇ ceh mehˆ faˆ maˇ nyi gaˇ. 15 hk'aw k'o bawˇ shiˍ hk'e k'ai la law ce k'o, hteˆ la law ce k'o le. Awˬ miˇ ma awˬ hpawˇ hteˆ la ve teˇ hpaˍ ca jaˇ le. Awˬ hpawˇ k'o awˬ miˇ ma hteˆ la ve naˉ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve chi oˇ hk'e k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha te ve monogamy teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ heuˆ leh, nawˬ ve nawˬ naˬ kuiˬ ngaˬ naˬ ve, ngaˬ naˬ kuiˬ nawˬ naˬ ve k'oˆ ve chi nyi ma cawˬ laˇ k'o hk'e, ha lehˬ ve yoˬ, biˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca cawˬ ceˇ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ jaˇ ve, ga daꞈ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ naˬ k'o teˇ g'aˇ naˬ ve hk'e, teˇ g'aˇ ha lehˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ha lehˬ ve teˇ ca cawˬ ve le. Awˬ miˇ ma chi yaˇ hu la ve yoˬ. Yaˇ hu la leh yaˇ paw yaˇ gai ve yoˬ. Yaˇ paw yaˇ gai teˇ shawˉ gaˬ leh, awˬ miˇ ma ga ve le awˬ hpawˇ kaꞈ hpeh chiˇ a leh Laˇ huˍ hk'e, oˇ mehˍ piˇ hpeh g'aw piˇ leh hk'e coˇ k'oˆ yuˬ a leh hk'e, haw naˉ ga paˍ hk'e taw taw maˇ cawˬ leh le. Awˬ miˇ ma haw yawˇ kaꞈ haw, awˬ miˇ ma haw, yawˇ haw k'o te kuiˬ sha te leh awˬ miˇ ma yaˇ paw htaˇ gaˬ leh yawˇ teˇ tcuhˉ tawˆ e law ce k'o, awˬ hpawˇ k'o awˬ miˇ ma yawˇ yaꞈ daꞈ le. Awˬ miˇ ma k'o awˬ hpawˇ yawˇ yaꞈ daꞈ. Hk'e sha lo Hpiˇliˇmonˍ yawˇ k'o shaˉ hkiˆ hkanˍ peuˬ le, ponˬ laˬ ve awˬ nyi haˉ chi ma awˬ hk'aw lo heh jaˇ ve yoˬ le. Nyi ma kaꞈ heh a mehˍ maꞈ yaˇ te jaˇ leh, g'uiˬ yawˬ hkawˇ baˇ hkawˇ a maˇ te puiˉ taw tiˉ peuˬ tuˬ peuˬ tiˉ k'ai leh le. Awˬ hawˉ tcuh tcuh maˇ chehˇ ngaˬ nyi k'o yawˇ le, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ piˉ k'oˍ shehˉ hk'awꞈ te leh awˬ nu gaˬ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ awˬ hawˉ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ chehˇ k'o, ponˬ laˬ htaˇ kehˉ ha lehˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. Sunday school henˇ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ saˍ laꞈ ma na ve le. Yaˇ paˍ nawˬ pa htaꞈ ma meh ve le k'oˆ piˇ leh caˬ k'aˍ k'oˆ ceˇ le. Nawˬ e na k'aˍ k'oˆ ceˇ. Aˉ maˇ heˆ, neˇ heˉ neˬ k'oˆ ceˇ. Htaꞈ ma nawˬ pa htaꞈ ma meh naˉ k'oˆ ceˇ, caˬ k'aˍ k'oˆ ceˇ. Nawˬ e na k'aˍ k'oˆ ceˇ. Htaꞈ te leh hk'e te meh leh htaꞈ te leh hk'e k'oˆ le k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, maˇ shiˍ. Ngaˬ e k'o ngaˬ pa caˬ k'aˍ teˇ k'oˆ mawˬ ve a. Ngaˬ pa k'o ngaˬ e a na k'aˍ teˇ k'oˆ mawˬ ve a. Oˇ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ hpawˇ maˇ chi G'uiˬsha te laˇ ve awˬ yawˆ yan daꞈ tuˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ na k'aˍ daꞈ law k'aˍ peuˬ ve meh le. K'aˍ hpoˆ peuˬ leh teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ puiˉ k'ai la ve, ca pa taw teˇ g'aˇ hawˉ lo teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ le. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˇ g'a mawˬ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ aˉ ve, g'a hkanˍ caˇ ve teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ pa taw le. Aˬ sheh Liꞈ hpu hk'aw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ k'oˆ ve, haꞈ ve chi awˬ hk'e 30 hk'awꞈ hpaˇ te lo nuˇ paˉ gaˬ laˇ k'o awˬ hk'e maˇ k'awꞈ jawˬ k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e ve naˬ haꞈ ve naˬ naˬ le. Maˇ yonˍ daꞈ ve g'aꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ leh, maˇ haꞈ ve g'aꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ leh, aˬ htoꞈ ma cawˬ la le k'o, ha k'aˉ daꞈ ve teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ la law k'o le. Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a laˇ ve, ha k'aˉ daꞈ ve teˇ maˬ cawˬ ve le. Maˇ mawˬ k'o maˇ chehˇ puiˉ puiˉ k'awꞈ k'ai ve, yawˇ htaꞈ k'oˆ mawˬ le. Ngaˬ hui a oˇ hk'e k'ai ve mawˇ la leh le. maˇ mawˬ k'o maˇ chehˇ puiˉ puiˉ k'ai law le. Teˇ geh chehˇ gaˇ ve, awˬ chawˇ te gaˇ ve, ha k'aˉ daꞈ ve, oˇ ngaˬ hui maˬ heuˆ daꞈ htaˇ, g'a hpfuhˇ g'a mawˬ aˉ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yehˬ k'awꞈ g'a k'awꞈ htaˇ, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ dawˇ nyi k'o, yawˇ a leuˉ dehꞈ ha k'aˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ tuˬ awˬ pon, ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ ma tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve htaꞈ dawˇ nyi le. Chi ngaˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve maˇ heˆ. Co leh htaˇ hk'a gaˬ co ha yaꞈ k'aw toˇ ve awˬ chawˇ yoˬ le. Hk'e leuˉ leh, ngaˬ hui piˇ kuiˬ shehˉ Jubilee awˬ nu paˇ heˍ a laˇ k'o lehˬ, chi teˇ maˬ hk'a tehꞈ tawˆ la ve le. Teˇ naꞈ htaˇ teˇ yehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ca caˍ g'aꞈ caˍ cawˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ heˍ ve maˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, piˇ kuiˬ shehˉ awˬ nu paˇ 30 hk'aw awˬ nu paˇ gaˬ k'o lehˬ, teˇ geh teˇ geh te laˇ ve yoˬ le. A puˍ shaꞈ lonˉ teˇ ca hk'e le naˉ, teˇ geh k'ai ve yoˬ le. Co ha yaꞈ k'aw toˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ la lawˬ le. Chi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, hk'e chi awˬ nu yehˬ k'a awˬ hk'e ngaˬ kehˉ yawˇ maˍ puiˉ jaˇ leh le, maˇ k'oˆ, gaˬ la ve teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha teh laˇ ve lehˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ heuˆ daꞈ ve teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ daꞈ ve yehˬ k'a k'o ha lehˬ biˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ha k'aˉ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ co ha yaꞈ k'aw toˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ k'oˆ chi, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ geh te ve aꞈ k'aoˍ ve yoˬ le. Hk'e bon kanˉ g'a hpu awˬ lawn k'o, biˇ ve G'uiˬsha kanˉ te ve le, hteˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hkanˍ naˍ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve shu hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve, yehˬ miˉ tawˍ hk'e te a piˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, chi teˇ pawˆ te tuˬ maˇ loˍ le awˬ g'uˇ suhˍ. Piˇ kuiˬ shehˉ hk'e hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve pa taw, shi hk'e le k'awꞈ hpehꞈ a laˇ k'o, shu k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ teˇ co e hk'a gaˬ gaˬ piˇ-oˆ naˉ. Hk'e te leh, 2 teˇ Moˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo a shehˍ g'aw k'ai Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Deˇ maˍ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu aꞈ ceh teˇ nyi k'o hk'e, oˇ mui na paˍ awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ maˍ keu-oˬ mehˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ shaˉ shehˉ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˇ laˇ ve Liꞈ hpu leh Manˇ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ liꞈ hpaˍ nyi ve teˇ htaˇ, awˬ yanˇ cawˇ maˇ cawˇ ve chi oˇ teˇ moˍ maˇ heˆ law le. Maˍ paˍ law k'oˆ ve maˍ paˍ, maˍ paˍ k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, maˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ maˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ maˍ-oˬ mehˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ law k'o le. Maˍ gaˇ kaꞈ maˇ maˍ gaˇ g'a maˍ ve yoˬ. Tiˆmoˉseˍ-oˬ nawˬ chi teˇ pawˆ oˇ hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ awˬ nyi shaˍ lonˉ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ htaˇ, laˇ mehˍ tuˬ g'aw ve hk'e hpehꞈ-oˬ ve yoˬ le. Hpehꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ htaꞈ maˍ le k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ chi ma dawˇ leh law chehˇ ve bon hkawˇ maˍ ve, oˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Maˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ maˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ maˍ-oˬ mehˍ le. Awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ maˍ mehˍ k'oˆ chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ la ve yoˬ. Nawˬ hk'e te g'a ve chaw tcuhˉ tcuh maˇ cawˬ le. Chaw laiˉ g'aˇ te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ puiˉ ve le. G'uiˬsha piˇ ve laꞈ shawnˍ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, shi Jubilee teˇ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e shu G'uiˬsha bon htaꞈ g'a ve hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la piˇ-oˆ le. Deˇ maˍ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Chi teˇ maˬ teˇ a ciˉ gu bvuhꞈ caweh k'ai dawˇ ve le. Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ hpehꞈ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw chi oˉ k'oˍ heh ve, nyi ma heh ve, nyiˇ deˇ maˍ mehˆ k'o g'aꞈ maˇ na puiˉ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Laˇ huˍ aꞈ hk'e k'awꞈ deˇ maˍ maˇ hpehꞈ ve k'o, Laˇ huˍ aꞈ hk'e k'awꞈ deˇ maˍ nyiˇ deˇ maˍ k'o leh, teˇ hk'aˇ g'a shaˉ laˇ k'o leh, k'awꞈ g'aꞈ kuˬ maˇ na ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, hk'a dehꞈ shawˍ maˍ piˇ, jawꞈ maˍ, shawˍ maˍ piˇ, naˇ deˇ maˍ piˇ maˇ heˆ leh le, shawˍ maˍ piˇ, beˬ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ teˇ co-e awˬ hk'aw lo nawˬ te cawˇ ve kanˉ, nawˬ geh lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi ma g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ naˍ nawˉ hko te ve oˇ ve nawˬ ve kanˉ maˇ heˆ law le. Oˇ ve awˬ baˬ naˆ tawˉ naˆ hkeuꞈ hk'o naˆ e ve le, maˇ hpehꞈ. Ngaˬ ve hko lehˬ nawˉ hpaˇ chi cawˬ law k'o a leh, yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ haꞈ shaˉ k'ai ve, g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ anˇ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui saˍ laꞈ ma g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ moˍ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e, chi nyi Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve awˬ ka naˉ awˬ hawˉ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˍ hiˉ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ peuˬ k'oˆ ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ nyi ma hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ meh daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e te bawˆ daꞈ ve le. Oˇ hk'e na nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ le. Bawˆ daꞈ ve k'o, naˆ paˇ leh aˉ htaw paˇ leh bawˆ daꞈ ve maˇ heˆ law le. Aˬ htoꞈ ma bawˆ daꞈ le k'o, yawˇ theology, G'uiˬ law sha law, G'uiˬ law sha law aꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi g'aˇ hteꞈ g'a bawˆ daꞈ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma G'uiˬ law sha law le. Yawˇ awˬ co-e htaˇ chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ce ka ve k'o, ga piˇ ve k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, oˇ teˇ maˬ yuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'e yonˍ ve pa taw ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ ve chi awˬ shu aꞈ maˇ haw meh le. Theology chi teˇ maˬ pa taw yawˇ g'a suh ve yoˬ leh meuˇ hteˇ g'a k'o k'o, yawˇ g'a suh ve shu dawˆ pehˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ ve pa taw tiˉ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ. Piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a ma coˇ caˇ kaꞈ, ngaˬ hui daꞈ tuˬ te maˇ g'a, daꞈ la maˇ g'a. Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ leh daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la ve chi aꞈ hk'a dehꞈ bawˆ daꞈ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, nawˬ hui teˇ hpaˍ, neˇ teˇ hpaˍ naˉ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve theology cawˬ ve mehˬ chi teˇ co-e le. Paw sha hpehꞈ sha ve G'uiˬ law sha law, ca maˍ keu la ve chehˇ sha, maˇ naˍ maˇ gawˬ ve keˍsaˍ na-e ve laiˉ ceuˬ ve G'uiˬ law sha law ca maˍ keu leh, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ geh taˇ chehˇ, ngaˬ hui geh laˬ, ngaˬ hui geh laˬ k'o hpu taˇ maˇ g'a keu. Oˇ hk'e k'oˆ leh G'uiˬ law sha law laiˉ ceuˬ shuˍ shaˍ ve the good fight te le, ngaˬ hui g'a bawˆ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ nyi ka naˉ hiˉ te leh teˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve yoˬ le. Yonˍ ve pa taw G'uiˬsha k'aˉ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ leh laꞈ haˉ suh maˇ heˆ. Daꞈ ve htaꞈ te tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ teꞈ chehˇ tcuh la ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ nu ve gaˇ suhˍ g'aˇ nu laiˉ ceuˬ ve G'uiˬ law sha law chi ka naˉ hiˉ aꞈ ceh yehˇ ve yoˬ. Yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ sheˍ le. Daꞈ ve te tuˬ aˉ loˍ ve, hpu taˇ keu tuˬ nehˉ maˇ loˍ. Oˇ hk'e ve ca maˍ shuˍ shaꞈ la leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shuˍ shaꞈ k'ai ve hk'a biˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ heˆ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ g'aꞈ G'uiˬsha teh taˍ ve yoˬ ce. Daꞈ ve htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw daꞈ ve kanˉ te tuˬ a hpawehˇ choˆ nehˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ daꞈ ve htaꞈ g'a ga te tuˬ G'uiˬsha shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ gaˇ ve theology chi teˇ maˬ yaꞈ nyi g'a tawˍ daꞈ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ nyi shaꞈ lonˉ teˇ maˇ k'oˆ le. Yawˇ lehˬ mvuhˇ k'oˆ miˬ k'oˆ bon maˍ paˍ hpehꞈ pa taw, g'a faˍ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, teˇ ceuˬ yaˇ htaꞈ maˍ piˇ taˍ k'o, a shu ca k'oˆ laˇ ca k'oˆ laˇ le, maˇ tcuhˆ ngaˬ hui teˇ ceuˬ yaˇ le. Chi hk'e ve theological fighting naˉ ne le, G'uiˬ law sha law bawˆ daꞈ ve k'oˆ ve yoˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ ma ve k'oˆ ve le k'o, kanˉ te ve teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ te peuˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpu daꞈ peuˬ tawꞈ hk'awꞈ nawˉ bon hkawˇ awˬ suhˉ yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ kanˉ te leh awˬ yanˇ g'a ve hk'e yawˇ bon hkawˇ maˍ k'ai ve yoˬ le. Hk'e te leh yawˇ ve ha leh bon hkawˇ chi zuhˇ k'ai ve le. G'euˆ eˍ daꞈ ve k'oˆ ve yoˬ le. Laˇ huˍ liꞈ hpu hk'aw teˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ g'euˆ eˍ daꞈ ve maˇ heˆ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'e g'euˆ eˍ daꞈ k'o shu aꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ, tcuh hkui sheh ciˉ k'awꞈ k'ehˉ lehˬ tehꞈ nehˉ leh cawˬ k'o maˬ le, ngaˬ hk'e taweh ve na maˇ shuˍ le. Awˬ shehˍ hpaˇ mvuh mvuh ve naˉ, g'euˆ eˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ to peu g'euˆ eˍ daꞈ ve maˇ heˆ, kanˉ hk'a dehꞈ te peuˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yawˇ teˇ kuiˬ teˇ cawˇ ve aꞈ nyi ma pfuhˇ leh ha lehˬ ve hk'aw lo, aˉ po k'o tawˇ haw tawˇ ha leh, kanˉ hk'a dehꞈ te peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ vawˆ chiˇ taˍ peuˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ nyi shaˍ lonˉ piˇ kuiˬ shehˉ Jubilee awˬ nu paˉ k'awꞈ heˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, piˇ kuiˬ shehˉ ceh maˇ chehˇ-oˬ. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ nu paˉ k'awꞈ heˍ shi Jubilee aꞈ teˇ piˍ peuˬ teˇ piˍ naˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a fight tuˬ ve naˉ, fighting g'a te tuˬ ve le, g'a vaˇ daꞈ tuˬ ve, G'uiˬ law sha law cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ceh ceh yaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, g'uiˇ daꞈ ve, g'uiˇ daꞈ ve, kanˉ te ve, ponˬ laˬ htaˇ te ca jaˇ-oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ g'aꞈ ha lehˬ ve nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai le. G'uiˬsha meh hpuˇ tawˆ la ve, yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va peu ve hk'a biˇ cawˬ la piˇ-oˆ le. Hk'e awˬ leh meuˇ mawˇ jaˇ-oˬ ve, kanˉ maˇ jaˇ ve ceuˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ lawn a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Mawˇ jaˇ-oˬ ve, kanˉ maˇ jaˇ ve ceuˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ k'o lehˬ shaˍ leh leuˉ kanˉ maˇ ve le. Shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh Sunday school maˍ e ve yoˬ le. K'awꞈ la k'o awˬ ciˉ k'awꞈ gaˆ leh aˉ k'o, yaˇ miˇ awˬ ma maˇ heˆ k'o hawˉ hk'aˇ awˬ ma k'awꞈ maˍ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw k'awꞈ k'ai, awˬ chaw moˍ lonˉ htaꞈ k'awꞈ maˍ k'ai ve yoˬ le. Mvuhˇ peuˬ k'aˉ yaˇ nehˬ awˬ moˍ aꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve nuˇ k'awꞈ te k'ai ve yoˬ. Peuˬ a la ve taˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve k'awꞈ te k'ai ve, teˇ shiˉ teˇ shiˉ yawˇ g'a te ve bon teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ pawˆ ngaˇ pawˆ bon g'a maˍ ve heuˬ jaˇ ceˇ le. Hk'e taw te ve mawˇ mawˇ la ve, teˇ shiˉ gaˬ leh yawˇ mvuhˇ shawˉ taˍ leh mvuhˇ hpeuˬ hk'a gaˬ yehˬ k'a gaˬ teˇ nyiˇ maˬ bon k'awꞈ lawˬ piˇ pa taw, heuˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh k'awꞈ la leh aˉ k'aꞈ te leh kaˬ laˬ htaꞈ hk'oˆ mui a leh zuhꞈ a ve ceˇ, mui a ve. Oˇ teˇ htaˇ zuhꞈ maˇ k'ai law ceˇ k'o yawˇ zuhꞈ maˇ k'ai ve teˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh, Shaˍ laꞈ lonˉ kanˉ te caˬ jaˇ. Nawˬ ve nyi ma shiˍ a ciˉ hpeꞈ a nyi a mehˍ. Hk'e k'o leh hpeꞈ a nyi hpeꞈ a nyi k'oˆ piˇ ceˇ yawˇ g'aꞈ le. Nawˬ ve, yawˇ ve nyi ma shiˍ hpeꞈ hkuˇ leh tsa nyi shaw teˇ cawehˬ cawˬ law ceˇ k'o, oˇ awˬ cawehˬ biˇ daꞈ a law nawˬ ve nyi ma shiˍ k'oˆ ceˇ. Teˇ cawehˬ hk'aw lo htoꞈ ma htoꞈ ma doˆ a ve a ciˉ k'awꞈ hkawehˇ shiˉ a nyi a mehˍ k'oˆ ceˇ le. Te a nyi te a nyi k'oˆ ceˇ. Oˇ, awˬ g'aˇ caˇ gaˇ leh te ve awˬ haˍ hkaˉ cawˬ law vaˬ k'oˆ ceˇ le. Nawˬ hk'e taw taw coˇ caˇ leh kanˉ te ve awˬ g'aˇ caˇ gaˇ leh te ve awˬ haˍ hkaˉ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ leh te ve awˬ hkaˉ haˍ caꞈ cawˬ law k'oˆ ceˇ. G'uiˬsha haꞈ leh chaw yaˇ ha k'aˉ leh ponˬ piˇ gaˇ leh piˇ leh te a ve kanˉ chi haˍ caꞈ law ceˇ k'o haˍ caꞈ. Oˇ, haˍ hkaˉ hkaˉ cawˬ k'o a maˇ haiˬ le k'o a leh, k'awꞈ hoˆ leh teh laˇ ve k'oˆ ceˇ le. Nyi ma shiˍ k'awꞈ hoˆ teh laˇ ve. Ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'a caˇ gaˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a gaˇ leh te ve maˇ heˆ leh le, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'e le htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tcuh gaˇ leh, coˇ caˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ le. Ngaˬ ve awˬ nyi naˉ kaꞈ le, 50 hk'awꞈ biˇ leh, bon kanˉ te ve 50 hk'awꞈ biˇ la, yehˬ k'a taˍ ve 50 hk'awꞈ biˇ la htaˇ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve ngaˬ hk'a dehꞈ te peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ te peuˬ k'oˆ g'a yoˬ le. Yehˬ k'a hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le bon naꞈ piˇ-oˆ le. Hk'e te leh 30 hk'awꞈ, 30 hk'awꞈ biˇ ve Jubilee te ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ a pehˇ choˆ k'awꞈ dawˇ nyi ve yoˬ le. Kanˉ teˇ hpaˍ teˇ htaꞈ maˍ piˇ cawˇ leh le. Nawˇ hpaˇ teˇ ceuˬ awˬ shaˍ laꞈ ceh teˇ maˇ heˆ, Laˇ huˍ a pehˇ choˆ ve uˉ kaˍ htaˇ lonˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ kaˍ htaˇ lonˉ nyiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ ca vuiˬ piˇ, a maˆ taˇ yaˇ ca te piˇ k'o, aˉ hk'aw peuˬ le peuˬ taˆ, shu maˇ loˍ loꞈ e ve hpehꞈ la hehˉ k'oˆ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh 30 hk'awꞈ, 30 hk'awꞈ ve a dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ shehˆ keu ve hpu taˇ taˇ laˇ te ve yoˬ le. Naˍ baꞈ shehˆ keu ve, naˍ baꞈ shehˆ taˍ ve laˇ, ca yuˬ laˇ sheˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, bon hkawˇ yaw ve g'aꞈ, chi hk'e ce yoˬ le, bon naꞈ piˇ ve hk'e ce yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e ngaˬ hui a suhˍ shehˍ naˍ baꞈ k'awˇ maˬ teˇ maˬ maˇ k'ai htaˇ, a suhˍ shehˍ teˇ nyiˇ maˬ hk'e keu gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ teˇ caˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ cuˉ ve awˬ hk'aw lo 30 hk'awꞈ hk'a gaˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, chiˇ aꞈ taˍ ve ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a yeˬ laˬ chehˇ hpehꞈ ve awˬ lawn aꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ chi ve awˬ lawn te leh awˬ hk'e ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Caˬ lawˇ oˇ kaˬ htaˇ awˬ hk'e awˬ bon hkawˇ yawˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui Shaˍ ma Dawˬ Ziˇ hpawˇ awˬ hk'e haꞈ pehnˇ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ ve te peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ gu taˍ sheˍ. Teˇ hkui taˍ uiˍ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, oˇ kaˬ htaˇ lonˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ jawˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu laˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ le. Ngaˬ hui ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ yehˬ k'a taˍ ve 30 hk'awꞈ, bon kanˉ te ve kaꞈ 30 hk'awꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai taˉ laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui gaˬ la ve chaw chi ma ve htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ awˬ ta haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon kanˉ te taˉ laˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve hpawˇ aꞈ tanˬ leh le, tiꞈ shaˉ awˬ yeˇ hpawˇ aꞈ tanˬ leh te keu kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, oˇ htaˇ k'o miˬguiˬ k'ehˬ jaˇ dawˇ a ve le. Chi beuꞈ k'o hk'e teˇ ceuˬ le biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui mawˇ yehˇ hk'eu aꞈ taˍ leh le, teˇ ceuˬ le le awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ hawˍ daꞈ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ aꞈ taˍ leh, hk'a dehꞈ ca keu leh awˬ hk'e awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu laˇ ve, awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ leh le, hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve, hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh, awˬ hoˉ naˬ chi ma ma hiˉ paˍ jawˬ ma, yawˇ geh lo kanˉ te chaw chi ma ma ve htaꞈ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, teˇ geh kanˉ te k'ai laˇ ve, 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh co ha ve yaꞈ k'aw toˇ chawˇ, co ha hpawˇ lo hk'a dehꞈ sheh k'ai laˇ ve, kanˉ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu leh awˬ hk'e, awˬ hoˉ naˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ leh, kanˉ hk'aˇ maˍ laˇ shawˉ laˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui piˉ kuiˬ shehˉ ve Juˇbiˍliˍ bon maˍ hkawˇ htaꞈ kaꞈ g'a kaˇ peuˬ le. Ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ le. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ k'ai tuˬ cawˬ sheˍ le. 50 hk'awꞈ biˇ ve shi Juˇbiˍliˍ, 75 hk'awꞈ biˇ ve shehˉ Juˇbiˍliˍ, 100 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ yehˇ piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo kaꞈ le, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, haꞈ pehnˇ ve laꞈ shawˍ gu taˍ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ oˇ kaˬ htaˇ nyiˇ g'aˇ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Ceˇ caˬ ve haꞈ pehnˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ ma lonˉ nyiˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ lo taˆ la sheˍ. Hello. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ htawˇ, ngaˬ hui ponˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˆ jaˇ htawˇ, ngaˬ hui gawˬ leh g'a jehˇ chehˇ. G'uˇ suhˍ lo hu leh tawˍ taˍ laˇ ve, ngaˬ paˇ ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve a g'uiˬ ha gawˬ daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui ponˬ lo tuˬ maˇ loˍ biˇ lawꞈ jaˇ. Ngaˬ ve haꞈ pehnˇ laˇ sheˍ. Hk'aˬ ma hkui leh hk'aˬ ma hui jaˇ htawˇ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hk'a jaw. Ngaˬ hui hk'oˆ lo yawˇ haꞈ ve nyi ma maˇ hpiˇ peuˬ ve g'uiˬ tuˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ la chehˇ. Ngaˬ hui ponˬ lo tuˬ maˇ cawˬ biˇ lawꞈ jaˇ. G'uiˬsha awˬ nawˉ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve Awˬ pa awˬ e piˇ laˇ ve, yawˇ hui nyi g'aˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ. Bon uiˍ jaˇ ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ co zuhˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ, nawˬ hui hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ htaˇ, ha lehˬ dawˇ sha htaˇ, bawˬ sha htaˇ haꞈ g'awˇ htaˇ maˇ k'oˆ, nyi g'aˇ teˇ geh laꞈ sheh caˇ daꞈ leh, G'uiˬsha ve ka te ve yehˬ k'a yaˇ g'a ca tuˬ ponˬ hpeꞈ dawˆ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ ve ka te ve, hkeuꞈ jaˇ g'aˇ ceh yaˇ maˇ cawˬ htawˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ sha laˇ ve bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ nawˉ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha g'uˇ suhˍ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo, ngaˬ pa ngaˬ e laꞈ k'awꞈ toˆ yehˬ k'a taˍ ve, yaꞈ nyi k'o shehˆ chi hk'awꞈ biˇ laˇ-oˬ. Bon uiˍ jaˇ, nawˬ sheh yuˬ laˇ ve, bon naꞈ laˇ leh haꞈ sha laˇ ve ngaˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ htawˇ, k'awꞈ caˇ leh haꞈ sha laˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha awˬ nawˉ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve Awˬ pa awˬ e piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ g'aˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la peuˬ. Bon uiˍ jaˇ ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ co zuhˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ, nawˬ hui hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Nawˬ hui hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ bon jaˇ pa ngaˬ e-oˬ leh, haꞈ sha laˇ ve. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo gu teh taˍ ve lehˬ, မိသားစုရဲ့ ကဲဖုံးခြင်း ကဲခွဲခြင်း အစီအစဉ် yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi chaw yawˇ hui ve paw nyi paw aˉ 54 hk'awꞈ biˇ ve paw nyi kaꞈ yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh yehˬ k'a taˍ hk'awꞈ 30 hk'awꞈ biˇ ve kaꞈ awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ laˬ ve yehˬ k'a taˍ ve kaꞈ 30 hk'awꞈ biˇ ve awˬ lawn aꞈ teh leh awˬ hk'e ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve anniversary awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ကဲဖုံးခြင်း အစီအစဉ် te g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ sheˍ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ happy anniversary k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'a chehˇ htaˇ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ကဲခွဲခြင်း အစီအစဉ် htaꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hello. Sheh htaˇ piˇ a leh. Let's celebrate your special day. Wishing you the very best. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary. Let's celebrate your special day. Wishing you the very best. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary. Kehˬ laꞈ sheh htaˇ piˇ a leh teˇ geh ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ htaˇ leh teˇ g'aˇ ciˉ k'awꞈ beˆ leh le. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ceˇ cawˬ saˍ laˍ lonˉ teˇ yehˬ k'a, yehˬ k'a taˍ ve 30 hk'awꞈ biˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ laˬ ve 30 hk'awꞈ biˇ ve awˬ lawn a te leh, ngaˬ hui bon lawˬ bon chiˇ mvuh ve awˬ leh meuˇ hpawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ seˍ naˍ baꞈ k'awˇ maˬ teˇ maˬ bon uiˍ hkawˇ yaw tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve law. Yehˬ k'a yaˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve mehˍ. G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ pa ngaˬ e heuˆ daꞈ ve 30 hk'awꞈ biˇ ve bon lonˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a lehˬ g'a te peuˬ taˍ ve awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ bon lonˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ hk'aw lo k'aw jaw hk'oˆ lo vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ ve, mvuhˇ hk'oˆ mvuh ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ ma htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ hpu g'aw laˇ ve ngaˬ hui ponˬ hk'e te ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve shaˍ lonˉ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, taˍ hpaw bon lawˬ laˇ ve ngaˬ hui nawˉ nu ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw laˇ ve ngaˬ hui baˬ taiˍ ceˇ cawˬ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve shaˍ lonˉ Siˉmonˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ g'a piˇ laˇ ve shaˍ lonˉ Laˍzaˍruˆ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui mvuhˇ shaˍ lo laˬ taˍ ve, na k'aw ve vaiˉ lo ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve shaˍ lonˉ Caˬ shawˉ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui naˇ maˬ lo ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve shaˍ lonˉ dawˇ nehˬ mvuh htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˬ teˇ hkui gu teh taˍ ve caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve, hui hkanˇ lo ve ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ hpehꞈ ve shaˍ lonˉ Siˉmonˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui bon lonˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh k'ai laˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui hkawˇ hteh awˬ moˍ, hawˉ k'a hkawˇ hteh awˬ moˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ ngaˬ hui a mvuhˬ teˇ hkui htaˇ po htaˇ laˇ tuˬ ve, caꞈ g'awˇ laˇ ve, awˬ ha htawꞈ laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ kuˬ piˇ paˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ vuiˇ kuiˬ nyiˇ kuiˬ lo chehˇ ve, haꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ gaˬ la ve awˬ hk'aw lo g'a ha lehˬ laˇ ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le gaˬ la ve awˬ hk'aw lo g'a ga hpawnˬ heuˆ laˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh ve bon lonˉ k'oˍ pui kuiˬ chi teˇ maˬ g'a te hpehꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga laˇ ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kuˬ piˇ paˇ piˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ, liꞈ piˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˆ ve awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve ngaˬ hui shaꞈ teˇ htuˇ yehˬ k'a maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui caˇ g'a dawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui vaꞈ teˇ hpaˍ taˍ hu ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ vaꞈ teˇ hkeh taˇ laˇ taˍ ve, uˉ caˬ hpuiˇ ve yehˬ k'a htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui uˉ seˍ miˇ ve yehˬ k'a htawˇ ngaˬ hui htaꞈ caˬ hk'a 10 hpfuhˇ taˇ laˇ ve, chi hk'a shuˍ shuˍ miˇ miˇ htawˇ kehˇ moˆ te ve awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve, shaꞈ ma cheˬ liꞈ g'uiˇ leh na lawˇ htawˇ ngaˬ hui veuꞈ taˍ ve Laˇ huˍ miˆ htaꞈ tawˇ la ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui shaꞈ ma Eˇliˇsaˍbehˆ k'o, ngaˬ hui ngaˬ e leh ngaˬ ve yehˬ shaꞈ ma ngaˬ yaˇ miˇ veuꞈ taˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ pa awˬ yaˇ veuꞈ taˍ ve veuꞈ k'aˇ chi htaꞈ k'o ngaˬ hui shaꞈ ma na g'euˆ ve awˬ chawˇ k'oꞈ yaˇ shaꞈ ve le. Shaꞈ ma na g'euˆ ve awˬ chawˇ tehꞈ shaˍ naˍ shaꞈ ma yawˇ tawˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui veuꞈ k'aˇ tawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ neˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ hk'a g'a coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui k'aw jaw hk'oˆ lo g'a mawˬ taˍ ve suhˉ ve teˇ hpaˍ tiˇ laˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ shaꞈ ma, shaꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ leh shaꞈ ma Naˍjiˇraˍ leh yaˇ nehˬ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. hpui lawn teˇ hpaˍ htaꞈ taˆ tcuhˉ laˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh g'a ga laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ caˉ teˇ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a lehˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon teˇ caꞈ teˇ taw laˇ chehˇ ve shaˍ ma na dawˇ le leh awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a caˇ tuˬ awˬ pon lehꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ te tcuh taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui lehꞈ hpfuhˇ chi htaꞈ k'o ngaˬ hui meuˇ ceˇ lo chehˇ ve ngaˬ hui Neˍhaˍmiˆ ve awˬ e leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ te laˇ taˍ ve yoˬ. Te laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon lonˉ k'oˍ pui kuiˬ, bon shehˆ chi hk'awꞈ biˇ ve bon lonˉ k'oˍ pui ve chi teˇ maˬ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon kuˬ piˇ paˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, gaˬ la laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'a ga laˇ ve, g'a ga taˇ laˇ ve, g'a hpawnˬ laˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh ceh k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ mawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh htehꞈ lawˇ lawˇ laˇ naꞈ laˇ piˇ-oˆ. G'a la ve awˬ hk'aw lo g'a ga laˇ ve, g'a ga te laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon htehꞈ laˇ lawˇ naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui decoration senˍ laˇ ve Saˍ laꞈ uˉ saiˉ, Saˍ laꞈ uˉ saiˉ htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ chaw kaˬ lo senˍ taˉ laˇ leh yawˇ yaꞈ k'aw k'awꞈ tawˆ k'ai taˍ ve leh teˇ kaˬ lo ca k'awꞈ senˍ k'ai taˍ ve chi awˬ bon htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Gaˬ la laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ leuˉ leuˉ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon te leh shehˆ chi hk'awꞈ teˇ pawˆ leh ciˉ yeˬ hkanˍ laˇ sheˍ le. 12 naˍ riˍ shawˍ ve 1 naˍ riˍ gaˬ yoˬ law. Caˇ mehˍ ve yoˬ hehˉ le. Awˬ bon jaˇ ve yaꞈ nyi k'aw jaw hk'oˆ lo awˬ vuiˬ yuˬ laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa lonˉ shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ le yehˬ k'a hpawˇ lo laꞈ shawnˍ te piˇ taˍ ve ciˉ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ piˇ leh, teˇ pawˆ teˇ taˇ shehˍ piˇ. Awˬ bon te a ciˉ tuˬ huˉ a laˇ sheˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ te ve kaꞈ maˇ heˆ le, sheˍ liꞈ te ve kaꞈ maˇ heˆ. Teˇ geh bon kanˉ te ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kuˬ ve chi ma ma kuˬ maˇ gaˬ le. Ngaˬ hui vuiˇ jaˇ awˬ ve k'o, hkuˇ shuˉ a lehˬ ve naˉ, chi ceuˬ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˇ yaꞈ suh hk'e ceh awˬ paˇ awˬ keu ve naˉ, laꞈ sha ve teˇ hpaˍ kuˬ piˇ a ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui awˬ bon te leh bon kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ lo g'a ga ha lehˬ laˇ ve, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh, awˬ pawehˇ chaw maˇ k'oˆ, nehˬ seˇ weˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ ma teˇ hpaˍ g'a ga ha lehˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Awˬ bon te leh teˇ peuˬ a ciˉ tuˬ huˉ laˇ sheˍ le. Oˇ ve naˍ maˇ hpfuhˇ ehˉ a ciˉ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon te a ciˉ tuˬ huˉ laˇ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ yanˇ hk'a biˇ te chehˇ ve, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ shaˍ ma teˇ hpaˍ leh awˬ hpawˇ chaw nehˬ hk'aw chehˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve hk'a peu-eˬ yoˬ mehˍ le. Awˬ bon te leh a ciˉ tuˬ huˉ laˇ sheˍ le. Taˇ naˍ le, taˇ naˍ yaꞈ taw tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui k'ai k'o awˬ shu hk'e te te laˇ ve, chi pa taw te laˇ ve, ngaˬ awˬ chaw shaˍ lonˉ le shiˉ kaꞈ le, ha tuˬ ha tuˬ ha tuˬ ha tuˬ laˇ ha tuˬ laˇ le. Cawˬ paˇ chehˇ ve teˇ g'uiˬ g'aꞈ, yaˇ miˇ paˇ meuˇ a teˇ g'uiˬ oˇ hk'awꞈ nawˉ chehˇ teˇ g'uiˬ le. Awˬ bon te leh, awˬ hpawˇ chaw hk'aw maˇ k'oˆ, nehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ awˬ bon te leh ciˉ tuˬ laˇ sheˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ, chi ve awˬ pon. Cawˬ paˇ kaꞈ le, laꞈ shaˉ laꞈ mehˍ, cawˬ paˇ kaꞈ cawˬ ve, cawˬ paˇ kaꞈ chehˇ ve. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ le, pa vaˇ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ kaꞈ, hpawˇ chaw kaꞈ, myoˇ nehˬ kaꞈ, leh ceˇ cawˬ shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ leh awˬ baˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ, awˬ moˍ tcuh maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Bon kanˉ awˬ hk'aw hk'a biˇ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ g'a ga ha lehˬ laˇ ve, g'a ga heuˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve miˬ shiˍ laˇ k'o nyi, cawˬ paˇ kaꞈ chehˇ sheˍ le, cawˬ paˇ kaꞈ chehˇ sheˍ. Cawˬ paˇ awˬ bon te teˇ peuˬ huˉ laˇ sheˍ le. Cawˬ paˇ kaꞈ chehˇ sheˍ. Shaˍ ma Naˍjeˇraˍ, shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ, shaˍ ma Hkeˍ Hkeˍ teˇ kaꞈ awˬ bon te leh vuiˇ suhˍ lo teˇ peuˬ tawˆ laˇ sheˍ le. Chaw paˆ ce, na g'a maˇ na g'a chaw paˆ kaꞈ cawˬ ce, chaw paˆ message chaw paˆ nyi chaw paˆ baˆ cawˬ. Nyi le. Oˇ hk'awꞈ paˆ oˇ hpaˆ paˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Vaꞈ shaˍ cawˬ ve, ngaˇ shaˍ cawˬ ve, g'aˇ shaˍ kaꞈ cawˬ ve le, awˬ kawꞈ nu kaꞈ cawˬ ve, shu maˇ caˇ jaw ve, Laˇ huˍ ve hkawꞈ lehꞈ hpfuhˇ kaꞈ te ve le. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hkehˉ ca kuiˬ leh bon te kuiˬ lehˬ maˇ g'a caˇ jaw hehˉ le. Yaꞈ k'aw jawˇ piˇ chaw maˇ geh vuiˬ caˇ mehˉ k'o, oˇ kaꞈ ce leuˉ lo chehˇ ve te tcuh ve le. Caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ k'a teˇ g'aˇ le le mehˍ mehˍ pehˇ pehˇ ca taˇ laˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. A shu cawˬ sheˍ le naˍ. Le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ caˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui suhˍ zeˍ 10 maˬ teˇ maˬ hawꞈ k'ai shaˍ le. Yehˬ k'a bon chiˇ mvuh ve awˬ lawn a teh leh haꞈ pehnˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu teh taˍ ve yoˬ. Caˇ tuˬ bon chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Shiˉ moˍ Hoehˬ hkanˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve gu taˍ ve caˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. Biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ teˇ yanˇ le le piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ chi teˇ nyi, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ ca hpehꞈ ve Reverend saˍ laꞈ lonˉ Philemon leh saˍ ma Dawˇnaˇraˍ hui yehˬ k'a taˍ ve 30 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve bon chiˇ mvuh ve leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ saˍ laꞈ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ leh te laˬ ve 30 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh peuˬ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve sheh yuˬ laˇ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lawˬ k'ai hkawˇ k'ai leh chiˇ aꞈ k'ai taˍ peuˬ ve pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha uˉ peunˍ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ taˍ peuˬ ve kaꞈ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ mehˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ gu leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve caˇ tuˬ awˬ pon bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'a yuˬ g'a caˇ cawˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ loˍ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ g'a leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ cawˬ taˍ sheˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ peu leh g'aˇ va leh k'awꞈ te k'ai tuˬ, ca hk'oˆ dawˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ lawꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ caˇ leh k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ laˇ sheˍ. Caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ bon lawˬ chiˇ aꞈ k'ai taˍ peuˬ ve hk'e, yehˬ k'a awˬ pon loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ teˇ yanˇ le le biˇ lawꞈ ve hk'aw awˬ bon shinˉ caˇ leh k'awꞈ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu taˍ leh teˇ ceuˬ le awˬ pon bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh, teˇ geh haꞈ yuˬ caˇ dawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ la iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, teˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ bon chiˇ mvuh ve awˬ lawn aꞈ te leh awˬ hk'e, ngaˬ hui veuˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve hkehˇ kuiˬ chaw hkehˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, gaˬ la g'a ve teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh gaˬ la laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, lehˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga lo la laˇ ve online awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga hpawnˬ ga la chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh aꞈ kehˉ leuˉ leh bon k'awꞈ jaw vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ hkawˇ chi hk'e k'awꞈ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ bon chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ suhˍ seˍ naˍ baꞈ 11 maˬ k'a muiˬ liꞈ htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. Chaw moˍ teˇ geh hpawnˬ tu leh Laˇ huˍ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 29, Laˇ huˍ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 29 maˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ka tiꞈ awˬ pfuhˍ shehˆ pfuhˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ aˬ miˍ htawˇ cawˬ taˍ ve lehˬ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ tu leh k'a chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ ca uiˍ heh geh iˉ caˉ G'uiˬsha ve bon shinˉ naꞈ laˇ ve htaꞈ teˇ geh hkanˍ yuˬ peuˬ htawˇ, shehˆ pawˆ aˬ miˍ k'a peuˬ leh ngaˬ hui hkaˇ maˇ saˍ caˇ htiꞈ hti caˇ htiꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh ha lehˬ ha k'a loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ha peuˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, hpanˍ ceꞈ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo cawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ shehˍ hpaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve leh dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve kanˉ htaꞈ te ve leh, yehˬ k'a tanˬ ve 30 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ leh, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma saˍ laꞈ ma lonˉ mvuhˇ laˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, A pa G'uiˬsha nawˬ naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ shehˆ g'aˇ leh, awˬ hkuiˉ ma awˬ haiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ pa awˬ e, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, leh yaꞈ nyi kuˬ piˇ paˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, gaˬ la taˍ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, leh gaˬ la taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Let's celebrate your special day, wishing you the very best. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary. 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 So let us share the happiness, remembering the blessings that you have. Together we'll be wishing for more good times, more celebrations to come. Let's celebrate your special day, wishing you the very best. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary. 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 So let us share the happiness, remembering the blessings that you have. Together we'll be wishing for more good times, more celebrations to come. Let's celebrate your special day, wishing you the very best. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary. Happy anniversary, anniversary, happy anniversary, happy anniversary. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary. So let us share the happiness, remembering the blessings that you have. Together we'll be wishing for more good times, more celebrations to come. Let's celebrate your special day, wishing you the very best. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary. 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 So let us share the happiness, remembering the blessings that you have. Together we'll be wishing for more good times, more celebrations to come. Let's celebrate your special day, wishing you the very best. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary. Let's celebrate your special day, wishing you the very best. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary. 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 So let us share the happiness, remembering the blessings that you have. Together we'll be wishing for more good times, more celebrations to come. Let's celebrate your special day, wishing you the very best. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary.